Kum 30 a zi nei. He, 30 a zi. Nang 30. 27. Tha nai lo deuh. Ban nai kei se. Ban nai lo dan kai ve. Siapa ta tuak, tuak lai wa. Engineering khong sin in a, a hiang a, inn lam a i ciah ciang a, lo khong kho cih bang, vok khong khawi cih bang te pawh mah future plan tawh kikaihsa lo ei ve. Hi ding hi. A hiang tun Zomi teiteng in a, kei Kawl ka pai cih bang a lan song saksiah Kawlte khat zong om lo. 60 kum a Kawl pai kai ve. Sai khong a lut in a, keda tulsang khong lei pah. Tua in a, Zomite hong lamto hiam i cih leh letmat khat bek hong lamto zo in. Van hong lamto zo tuan kei. Lua a bangmah i zat kei a bangmah i hilh kei leh mi lakah tu zo lo. Mi mo ding a zong kingah lo. En zak ta. Amau Tedim hong tung, amau mo hong bawl pah, singno khong, meh khong hong bawl a, a gam pan a khaici khong pua hi cing vo, a dek dan hilh. Tua ciang a en ki-um ahi ve. Tua na mi sen cin a Kawlte kha in a mi lungsim hi bang a a pum hei gawp ding hi thei lo e maw. Khua mite i haphap khong hang a. Amau Kawlpi khangsia a mu ngei lo hi maw, Kawlpi nangawn a mu ngei nai lo peuh hi mawk sa mah ciang mah ta. Tua ciang a, a muh nading uh a observation trip kisam ahi ve. Pasian in thei thei leng a zawngte a huh ding a a hau hong umsak hi. A pil i cihte pen a haite huh ding a, a hilh ding a Pasian a pil a hong bawl hi. A thahat i cihte pen a thanemte a lamto ding a Pasian in ei hatna hong pia hi. Kei tunung ka kum jubilee bawl pia ning e maw. Oh, sat lungdam lua. Tunung kum 75 cin, ka zi 65, ka zi bel si khin a yang hi, hi ni bawl ni ciat ciam kaih ciang. Ka te ka wedding uh 45, ka service, ka ministry kum 52. 55. Tunung na bawl nung e. Nga, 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 nga. Kum 30 a zi nei. He, 30 a zi. Nang 30. 27. Tha nai lo deuh. Ban nai kei se. Ban nai lo dan kai ve. Siapa ta tuak, tuak lai wa. Wa, aw, khat tawh lawmta ka hi uh a ci ve, Khampi e. Khambawi. Khambawi tawh. Sangkah khawm. Khambawi dong inn ah Zoom khawng koi khawng amah vive nong. I ka tangthu. Tua ni zong ka US ka paina khawng. Tangthu khat bel at at lai hi bel tua Jubilee ni a, 70 a cin ni a ka hawm khiat pak. Ka inn kang khawng hi. A set, sunset, sunset khawng bang khawng teng. Okay. Lungdam lai. Na. Ka dan pan la khai tam ho. Nang cih bang bang kong dawn thiam diam lo. Lai sai. Okay. Thei bang pan to leng ma ta le. Ken ong hopih masa ning aw. Thei lo dia nang cih lo a ken. Cih ding thei. Gen va, gen lang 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 ka gen. Tam thei yang nang cih dan khat. Kisam dia ve lang. Hello, Huiva Podcast pan khat veng hopih kik lai long e. Tuni in ah i mite sungah kei mimal mahmah ahi zongin ah ka zahtak mahmah le thupi ka sak mahmah le kei teh mahmah khat ahi Sia Tuang Kap tawh tuni in ah podcast holim khawm thei dingin mat lungdam mahmah hang in ah, aman zong hun manpha hong pia in ah, ama a diakin ah hih holimna sung bang kei lunggulhna bang teng bang pha ding hiam cih leh amah bang panin ah a sangkahna le education a kipan tua ciangin ah hih a nasepnate a kipan, a gamdang sangkahnate a kipan tua ciangin ah ei khangthakte thang piakna, thang piak nopna a kipan maw. Tuate a kipan pen holim ding hi manin ah hih pen thupi mahmah ding hi maw. Tua hi manin ah hun a ngahte in ah nong etsak sawk nadingin ah tua khat hong zawn phapha hong nei leh in ah a dang thuneng dongte gen ding zong thei nawn lo hi ciangin ah siapa tawh limtakin ah hong kiho ding hi ung cih khat tua khat gen phapha leng zawn phapha nuam ing e in ah holimna hong kipan to ning e le maw. In ah sia lungdam ei, tuni hun nong piak. Lungdam ei. In thudang i pai ma, sia nang tun kum bangzah pha ta? 75, 76 sungah lut ing ei kha. Kha li pha ta ei, 76 sungah ka lut maw. 76. Bang, tua le bang kum a suak ei tam maw tua pen? 1949 September 15 ni hi. Oh. 19. Tedim kiang Teklui khua suak maw. Tedim nuai. Tedim pan tai 3, tai 4 khawng hi le Teklui pen. Oh. Tua le khua pen Teklui suak. Teklui ka suahna he. Oh. Tua le tun i theih bang hi leh Pidawta ci leng, Pidawta bang kum khawng pan a pai suak a? 1966 kum January kha tai in ah ka pate tai, kei bel tan 8 tan 7 ka in ah kei bel sangkhak dong Tedim ah Teklui ah om lai. Pan ka pate sangkhak ciang Pidawta pen zuan suk. Tua le thudang i pai ma in ah education lian pen bang a le na tan 1 kahna pan a kipan tan 10 nong, tua ciang college kahnate education lam nong gen thei dia? Education lam a pen bel bang ci dia, sang kah zo keng. Teklui ah tua lai tan lang om lo. Tan 1 kum 7 ka phak ciang 1956 panin ah tan lang kah maw. Tan 1 kah, tan 1, tan 2, tan 3, tan 4 dong kah in ah tua ciang ko Tedim ah ka pa'n sumbuk bawl in ah Tedim ah Taito Sakol lam ah ko teng in ah ka pa'n tua amah sumbuk bawl tua pan sang kah in ah Tedim ah tua laitak private sang democracy hi lai ahih manin ah Sia S T Hau Go in a phuat Zomi Baptist Academy School ah, tua lai ah ZBA kici in ah tua tan 4 kah. Kumpi laihuan mah phi in ah kia, sin mai ni, kum 2 sin. Tua tan 5 kah ong, tua pan kumpi sang ah pai, kumpi sangte in ah tan 5 pen a ka on hang tan 5 mah ong sinsak kik in ah tua laitak State High School Tedim kici lel maw, Sakol lam ah tua lai ah tan 5, tan 6, tan 7. Tan 7 ka kah uh a sawt lo a gal, Suangkua gal, Temtawng gal om. Tua lai ah kibuai sang ong kikhak. Kei tua ka tan 7 kah pen kah thei nawn lo khawl. In ah a mai kum ciang kah kik, kah kik in ah tua pan tan 7, tan 8 dong kah bek zo kai ve. Tan 8 pen bang kum hiam cih leh 1966, 65, 66 kum pen tan 7 kah kik. Tua manin ah ka Ka sang kahna bel kum 3, Kawlte pau le nitna kai ve. Em cia tan 4 ah ka khua pan ua kah to hi ta na tan 4, tua kumpi sangah class kibang loih ciak kia, tua kum khatna. Tua khit ciang galvai ha, temtawng gal kici maw ken thual zeng te hun la tua man a sang buai mahmah in kah nawn lo, tua kum nihna. Tua khit teh, tan 8 kah, tan 7 kah kik in ah, tua khit teh tan 8 kah, tan 8 zong bilbil pen Pasian hehpihna tawh, kum khat tawh ong ko tua lai-a Pi Dawta tai khin. Kei Pi Dawta pan ka khua Teklui ah, kei Guak khua ah om in ah, Teklui pan khe tawh Tedim ah kah. Tua tan 8 pen bang kum a, 1966, 67 kum a tan 8 ong. Tua ciang bek hi ka sang kahna pen. Tua le tan 8 ciang. Tan 8 ciang bek kah. Tua tan 8 khit ciang le hi dang a, gamdang sang kahnate bang hi leh koi dan a na hatte bang hi leh. Tan 8 ka kah khit ciang hiah Pi Dawta kum khat sang sia sem private. Sitna ciang maw, tua siapi tavuan khan sem in. 67, 68, saten nit sung. Tua cia 68 pan Lai Siangtho sang Falam ah kum 4 kah 72 dong. Falam Zomi Baptist Theological School kici laitak Sia Thuam Thang siapi. Tua hi na, tua lai-a 72 kum a man, Falam Lai Siangtho sang pan. Tua khit teh en seng ah, Burman Theological Seminary cin Kawl Lai sang ah kum khat, special a kah khuan ngah in tua zom. Tua ciang bek hi, ka leitung sang le biakna sang tua lo a dang pen bel a kahna om kei. Tua pan 72, sawmsagih le en seng ka kah pen bel on deputation tawh pastor sep kawm a a kah suak kai ve. Tua hin 73 tua pan a Pi Dawta deputy man ah pastor sem siagam nih, siagam khat ah. Tua pan, leitung pilna lam bek tua ciang bek nei ngei. Tua le tun bang dang a ci dan a le, biakna lam ah pen na neu tung pan a na uk maw, na ut maw, ai kei le koi dan a biakna na mang lut to. Hi kei mai, kei uk pen bel galkap lut hi. Maw kai bel galkap sep. Ai zong in a sangsia ka sep kum 1968 in a Pi Dawta le Zauh Chu Kan a kici in a pastor sia khawk khat ngah in sia nei lo. Sia nei lo pi a sia khawk khat ngah bang hiam cih leh kim le pam ah pau kibang lo sanggam Falamte lak vive ciang a Pi Dawta le Budiman pen Tedim mi ciang cin a siagam khat a hong pia uh in a, tua pan Lai Siangtho sang kah ka hih manin a kum 4 tua man a kei. Tua ka kahna zong ut hi lo ei ang, tua laitak a tan 8 ong bek Lai Siangtho sang kah thei. Hi na ko Pi Dawta Tuiphum pawlpi sung a tan 8 ong tua hun a kei bek om. Tua hi na pawlpi upate na kun a, kei na phi pe pah lo, iang ka pa pawlpi upa i manin a, bang lo ang le, va hi thei le cin cihte pa thumanna tawh pai. Hi kei uk bel, galkap hi, pastor na, Pasian nasep bel hi masa kei. Tua le, tua pen kum bangzah sung sem to? Tua pen, tua ka sep pen bel, bang ci dia, 1972 pan a, kipan ci leng in a, tuate 74 panin a, Kalay Valley Baptist Association Youth Department ah a masa pen full time in secretary in a, Youth Secretary in a kum 3 sung 1977 dong sem hi. Tua pan ciah, tua panin a Pi Dawta le Zauh Chu Kan a Budiman a pastor mah sem, iang ordination ngah nai lo, zi nei lote ordination pe lo. Tua man a 79 ciang, tua ka zi, Nu Man En Vung tawh kiteng in 79. Tua ka kiten zawh kha khat khit teh ordination siwei tawh kituak in hong pia pah. Tua khit ciang 79, 80 pan 1980 pan 84 dong Kalay Valley Baptist Association ah General Secretary kum 4 sem. Tua hun laitakin ah Kalay Valley KVBA cih pen Tedim mi, Hualngo, Falam, Khalkha ka vekpi uh a association khat bek hi tua lai. Tua bangah tuamtuam um nai lo. Kei Falam Lai Siangtho sang ong ka hih manin ah Falam pau thei ka hih manin ah, Falam tawh Tedim Khalkhate tawh ah nuamsa amau zong hong it in ah, General Secretary tua kum 4 sem. Tua khit teh 85 pan na 90 kum dong Pidawta ah om in ah Pidawta le Zoh Cukuan sia sem. Tua sungah Pasian hehpihna tawh lampi khat hong vang in ah Japan ah Asian Rural Institute a kici hi Cilet Phunphi Rural Leadership Training ah tua lai-ah va kah kum 1, 1990 kum in ah, tua zong MBC Myanmar Baptist Convention ah Sia Mal Gei Zi te, Sia Do U Wun Ten te, Sia Ngulh Za Thawng te, Isa Smith Ngulh Za Thawng te deihsakna tawh tua Japan ah ka ngah taktak bel ka lut theih pen 1986 kum hi. Ahi hang Japan ah Kawlgam Tanjung ten ah endorsement ci in ah sang ka kah theih nading amau i ka sang tuan hong siauhsak in sang naupang khat ding a. Ahi hang sang naupang ding a bel hi lo. Amau bel training assistant ding a hong kisamsak. Ahi hang cia job su tua khasum pan a 10% pen Kawlgam Tanjung ah tuan kul ahih ciang a student cih tawh hong phal lo. Hi ka min ah. Tua man a ka sang tuan ah ko sang naupang 38, leitung gam 15 pan hi in ah kei khat bekbek pen a special a job su tawh training assistant dan a hong sam in ah khasum dollar 500, tua zong a 500 i 10% bel Kawlgam a Tokyo a Kawlgam Tanjung ah tuan den, tua bek tawh pai thei. Tua ahih ciang a 1986 ka ngah hang tua sang pan a tua Tanjung ten a endorsement hong pia nuam lo, bang hiam cih leh hih pen Christian te hi, tua ciang Kawlgam sung minam tuamtuam hi, minam hi, Zomi te le Christian te bek hi cih dan om hiam mah hong kiphal lo. Ahi hang tawpna kum 4 khit teh visa, tua endorsement ngah in, tua ka ngah lo a passport kiten thei lo ko hun lai pen. Tua ciang a passport ni ah tua sung zong Sia Smith Ngulh Za Thawng in ah Philippines ah Sisolian cih a kici kha 6 rural leadership training mah tua hong puak sawm in tua zong ngah khin. Ka passport ka tenten laitak a Japan pan a khuanpiuh ciat hong om in ah tua tawh kei lut kik thei. Tua teng tawh tua ban kum a taktak pen kha 8 bek hi, 1990 participant ci in ah ko pen sang naupang bel ci lo in ah i ko participation kipia ve sang i gam hi sang, Asian Rural Institute, ARI pen in ah amau pen sang ahi hang in ah lai sinna hi lo, nasepna tawh sinna tam. Learning by doing ci ngiat amau pen. Tua hi in ah kei bang ka project pen bang hiam cih leh kei pen food processing ken la nuam. Hu sang ah pen tua sang in ah food processing nek le dawn tawh kisai lam om, gankhawina om, vok, ak, bilpi, bawng cih bang om. Tua ciangin ah ecosystem ci-in ah hih set lamsang tawh kisai i sin nop leh ei specialize om. Tua khit teh crop and vegetable ci-in ah anteh, khaikuh, vaimim, buh, meh cin dan, anteh theipuam cin dan cih bang en ei i meza ding hong teelsak thei. In ah ken bel food processing, an huan meh bawl dan, moh bawl dan, tua khit teh jam bawl dan cih khong, satpiang bawl dan cih khong te pawl ken kei i meza i sese. Tua leh Japan ah kum bangzah om? Kum 1 lian cih ding hi. Tua khit ciang hong ciah kik. Hong ciah he. Tua pen biakna pan hong kisam dan. Biakna amau pen Christian community hi in ah, ei zong in ah sang naupang lak ah hi ta leh, sia lak ah hi ta leh, Christian lo, Muslim khong bang khong tampi om uh. Bang hiam cih leh amah, Japan te in ah a min limlim Asian Rural Institute ci-in ah, a founder pa pen America pan a a ong hi na American ten zong. Ken tua vei ing ko Asian te, ka Asian te khangto lo kei uh te cia, Toshihiro Takami hi na ka director pau pen. Tua pa na aman America pan a tua vision tawh, ahi cia America churches ten zong na na huh in a, Japan gam sunga om company teng in zong huh, ciang Korea khawng a company tuamtuam ten zong huh in a ka sang uh pen. Tua tawh, Peiman gam tuamtuam ka sang uh pen, thu in bel Christian community hi devotion zong nisim om. Ahi hangin a, kal khat in khat vei ta farm work nasep um den hi na. Tua lo teng bel ko meja tek a class pen nai khat cih bang ne, kei bang moh lam ahih ciang a bakery ah company khawng pai. Tua ciang amau nai lang bang hih teng hih dan hi hong cin. Ahi a tua la nai 5 sung bang nasep huh. Japan te bel ei lo a piak kul in a tua lo a pilna uh bel a mawk nang hawm nuam lo hi. En tha, en va pai a. Va thalawh hi mai. Va thalawh. Pilna pen va thalawh. Va thalawh. A mawk nang hilh ngei lo. En na, moh bawl dan cake making bang ahih leh, en bread making cih bang a tuamtuam hi bang a, tuate pen ka sang pan zong hilh khin amah khua sungah company tuamtuam om tuate kiangah va sin in a, amau lai a sai teng hi teng hi cin. Tua khit ciang a moh bawlna a sette pei pai na tua moh tua bang hi na, a yang in a, tua teng pen ka va sin teng uh pen, ko sang pan a report pia kik, tuni tua company a pai ing ka sin pen cake making hi, a ke sop sat pia bawl dan hi. Ina hih bangin sin ung, hih bangin hi ung cia ken lai a din tua pen ka sang uh a tenten. Tua pen sang a ka, amau curriculum lam tawan ni um tuate kiang, tua pen bel ka mat uh hi mai kum bei ciang. Ka sang, tua cia, tua teng a, a sinna teng, ko ka sinna teng hi sin ung cin tuate, lettui in tua hi ung, tua teng hih thei ung ci a din tua pen siate na, ka report uh ko at at in a, Zoom ah, ap ap in tua pen bel hong en en uh. Tua le tua pen nang i muhna ah, ei bang hi leh, ei Christian, ai kei zong ei kua, ei lam bang hi leh, lo khawh dan khong pen, lo kikho kho na yang a, kisin lo ci ni. Kisin lo. Moh khong kikangkang napi i sin hi lo in a, ei ut dan a i kan zeuhzeuh ci ni. Tua teng na pai ciangin a, bang a le, manpha na sakna. Ei a ding bangin maw. Tua bel thupi peuhmah ei. Bang hiam cih leh, ei bang ka tun phet a sang naupang khempeuh pen sisan hong en pah. I zun i bang lo teng en. Ut khawng om hiam, natna bang teng om hiam cih pai ma pen siavuante i thaukhansa tawh hih pan a application form pan a omsa hi. A hia amau hia pan hong sit kik. In kei bang pen na sisan lakah, bang le bang le cholesterol a kici a sida tam lua ei cin a. Ko sang naupangte lakah an huan cian nam tuamtuam a, tua organic vive hi na ka sang uh pen. Hih chemical a kici peuhmah zang lo. Chum mong khong bang khong amau gam hi napi na tuate zang vel lo in a. Tua pan a, aw, nang pen cin kei bang ka om sung ka ciah ciang pung 20 kiam, a yang fit mahmah kai ve. Yang ciah ka pai ma pen, ken sathau khawng duh in a tua teng khawng. Amau e cin a, sabuai hi pen, sathau, sisan lakah sathau a tamte hi tu, hi huai a tu ding, tuate nek ding ci ngiat sang naupangte zong, table, sabuai tuamtuam a ko, tua bang a, ko mau mahmah zong, ka dam nading, tua ciang zingsang sim pen, minute 15 ta in mai a lam exercise, a Japan pa gambup pi a, amau, nai 6 le lang a tua pen hong lun in a, tua ko in mai a ding in a, tuate exercise 15 sung la, tua khit teh thu ngen, tua khit teh nasep lut, nasep a pen mun giat bang hi in a, tua mun giat a kihawm, kal khat ta, kal khat ta kihawm, mun giat cih teh an huan lam food meal service ci in a, an buk lam ah. Tua meal service ah zong an i huan ciang, kal khat bang an huan in a, tua sungah hih pen hih ci huan leng, hih pen sathau, hih pen moh hih ci huan leng, a lauhuai hihte siangtho hih cih bang. Tua an huan sungah, kitchen ah khat in uk in a ka staff te un. An huan dan, sa at dan, an kam sawp dan bek khawng zong a hong hilh pah ai ve. Bang hiam cih leh an kam pen i at ma a sawp ding hi ci. Bang hiam cih leh i at khit teh at tan in a, mihing zong i khut khawng at tan hin hi lehang, i sisan luang in tua khit ciang a vitamin hoih teng pen tui lakah pai mang hi ci. Tua ahih man, be khawng, be nang khawng cih khawngte sawp masa ding. Tua khit teh tan ding in a, i tan khit teh sawp nawn lo ding. Bang hiam cih leh a vitamin te tampi tak pen i sawp a tui tawh pai tua hi ci. A bang tua ciang moh bang ka bawl, pong moh bang ka bawl uh ciang an kam pen sawp tua khit an kam nuai in ah, a teh nuai in a tui teng eng in ah, tua a tui teng le pong moh, zong mong pen phiau in ah, bang hiam cih leh an kam dat teng pong moh ah paisak. A pong moh pen eng. Tua ahih manin an kam nek kul lo a pong moh sungah an kam dat om pah hi cih bang a hong sinsak hong hilh maw. Tua bang vive a, a tomin ci leng tua pen an buk meal service hi lai. Tua khit ciangin ah crop and vegetable ci in ah, tua lai ah an teh cin, an lo thang cin dan, vaimim cin dan, buh hih dan, tua khempeuh pen ko hiah bombi tuamtuam pian hiah ball pen tua lai tawh, tua ciangin ah lei tehna zong pia in ah, soil pH, hih lei pen bangzah om hiam, pH bangzah om hiam, sing i cin ding le pH tua zah deih hi. Tua ciangin ah lo thang i deih le pH tua zah deih, tui i buah ding le pH tua namte deih hi, cia. An kam bang ahih leh a teh bek hi in ah, tua pen pH a tam mahmah tui hoih hi, hong cin pah maw, tui buak ding pen. A hiang lo thangte khawng pen pH 8, pH 5 khawng bek tawh hoih lel hi. Tua ahih manin ah leitang pen, no, hih leitang lo, hih leitang en phot in tua la bang cing ding, ciang hilh pai ve. En i ut peuh cing i tui buak buak hoih thei kei vua ci, a tui ah pH bangzah om, a lei ah pH bangzah om thei lo. Tuate khempeuh let tui a, tua manin ah learning by doing ci ngiat in ah. Tua bang a crops and vegetable. Tua khit teh ak ah, ak bang a zong, poultry farming cin ak ah pen, ak tuisak, an nekna phiau, ak an bang ka phiau uh ciang un ah nam nga bang kihel hi tua sungah maw. Seppi tawh phiau in tua teng pen. Tua ciang kimkhatte pen ak tui pen, a ak opsak lo in ah, incubator ci in ah, set sungah zing, hih cia sawngsak ak tui pen, ciang hih cihsak in ah, tua bang a ni 21 te a keuhsak dan cih khawng maw. Set tawh, tua khawngte zong let tuih vive a hih pah. Tua khit ciang vok ahih leh zong, vok pen amau, ko bang a pi khawi in ah, tua pen nai ni halta a nawi piak kul. Zan 12 dong phalbi sung bang vot mahmah in ah. Tua khawng pen bel amau nai ni hal a kei bang tapa tai mang phawk kei kei bawng nawi vui tawh phiau in ah, vokte kipia in ah. Tua bang khawng a hong hilh in ah. Tua pen zan 12 dong volunteer. Tua ciang a kei bang vok buk khawng bawl in ah, bilat mi khawng tam mahmah ih ciang a amau kei man tua vok buk khawng bawl in kam in kap cia at kawikawi in ah. Tun ka pai kik bang te na om lai in ah, tua bang dan a let tuih i man ni a, tua ciang sang naupangte khat pen bel setbing khat te khong pen khuasung pen minute 15 pai in, ei setbing khat ei a tek tawh, tua bang a setbing sia le zong ei man bawl. Lawmte bawl thei lo ciang kei hih lam pan setbing khong bawlsa pai ka hih ciang a, setbing bang kei kia sa ni ni a, tua le sam met cih khong pen ken hih lam pan a ka metsa hi in ah, tua bang khong a sam met hi in ah free a, a amau Japan zan 100 hong pia, 200 hong pia khong om. Ka siate khong bang sam hong metsakte zan 1000 khat bang hong pia om in ah, volunteer nungakte pawl bang zong metsak in ah, inn sungah te den sa phah in ah, tua te in ah, nang na gam pan uh a hih bang certificate tawh hong pai lecin hiah Barbara shop sam met sai bawl leng na hoih mahmah ding ve nong ci in ah, ken thei khol lo ci lel. Nang letmat na ngah hiam ci in ah, ngah mah ing i cih kei leng metsak ngam lo ih ciang uh a. Ei pen pen sam met ong sa hi ci a, bawl kul. Tua man ka sang uh a puan khui set ei zong in ah, setbing ei zong cih bang ei le ei bawl hi in ah, tua bang a mi peuhmah a ku lo ding Japan te pen ei le ei a i din zawh nang cih ka sang ngiat uh hi a bulpui hi in ah, tua teng bel. Tua pan ka ngah leh an nek tui dawn pen chemical peuhmah huai man in ah amau computer tawh i sisan la in ah, hih sungah chemical i nek ciang, a chum i nek ciang hih bang a hoih lo hi, hih bang pa hi, cih bang hong lak ngiat ei ciang a, aw, hih, ei hih lam ah pen nek kei un hi bek lel ve. Ai hang hial la sisan tawh a chum mong bang tawh hel in, tuate i sisan pen tui suak pah, i sisan sunga white corpuscle ei zong red corpuscle teng kiam pah ngiat ei, tua man lauhuai hi cih i mit tawh hong musak. Tua hi in ah, tua man a tuni dong pen kei bang hi, cool drink khong, a chui khong pen bel a ne nawn lo pah mai te. Dong tuni dong pen, tuate exercise pen zingsang sim a kila hi, tuni a bel zom zo keng hi in ah. Tua hi in ah, tua pai kei leng bang pen bel ka sih khin mel dong kithei lo cih bang phial hi, bang hiam cih leh ei nek le dawn pen amau hih ne ding, hih ne lo ding, Hih hih ding, hih cih khempeuh pen bel ka sang un ah nakpi tak a hong hilh a om hi. Tua tawh kisai a, hih ka laibu sim ngei khat a, ikigai pen. Tua Japan te a pen, amau Japan te pen a tua dan vive hi pian ding ei maw, tua le bel. A khansauna uh a hang ci khawng a gelh. Tua hi. Khatna a pen amau bel khansauna ding pen, khatna bel nek le dawn mah chancheng ding maw taw. En hi khawng a sikhum zunkhum i cih khawng pen amau kiangah niangtui sikhum khawng nak nek mahmah hi ven. Ei a om se lo, bang hiam cih leh amau an pen i nek laih den ding ci ei ve. Zingsang an, sun an, nitak an, an teh bek i huan le zong, zingsang ah tui huan ding, sun ciang kang ding, ciang ciang nitak lam ciang toh ding. Voksa i le zong khatvei le sipian, khatvei le zohuan, khatvei le roast cih banga, tua banga ne ding. Tua i peuh le sikhum zunkhum om ngei lo ci-in ah. Tua dana amau pen, amau mi ta naupai khat bekin zong lai nei in ah. Kei ka naupai pen kha nga i ciang bang ne ding kei hiam ci a, laibu nei in amau tua tua zi pai in ah zi ah. Kei ka nau pen, ka ta pen, ka gil kha khat hi pan ei ciang bang ne ding, kha nih ciang calcium kisam cih bang amau en in tua tua zi pai in lei in tua ne. Khatna nek le dawn. A nihna pen exercise hi. Hih ciang khan thupi sak mahmah. Lam pai bek zong pen hat pai ding hi den kei. Lam pai cia hi dialdial cih bang bangmah kilamdang kei ci. Tua exercise tua pana om hi ci. A thumna a pen amau lungnopna. I lungsim pen tua banga ahi lo pipi khawng ngaihsun lo ding in ah. Tua i lung a nop theih nading khat guak zong om lo ding, khat guak i om le zong a laisim ding cih bang, lasa ding cih banga i lungsim, i mental pen tua banga omsak le hang, tua khit teh la khawng sa ding cih bang, tua kei le kimawl ding cih bang, i lungkham le zong kimawl hi le kimawl sunga mangngilh in ah i lungsim pen siangtho hi, la khawng sa ding cih bang, tua bang mite tawh kipawl ding cih bang, tua bang a thumna ah exercise koih. A lina a pen bel amau bangci dia, a zatui zaha ahi lo, khatna bel an nek, nihna pen bel exercise maw, a thumna pen bel hih lungnop zonna. Exercise cih zong a bel mental i khuak a ding exercise, i thagui a ding exercise, tua bang amau tuamtuam nei lai ei ve. Tuate pawl, tua bel, tua hanga amau khansauna pen tun bang zong leitungah amau pawlpi khawng bangah zong Sunday school naupang sang khawng zong naupang tawm mahmah tun pen. Amau a gam uh neu in ah, a hiang a luzi pen tan 120 hi mawk ei, i Kawlgam pen kei pai lai bang tan 40, ei zah thum bang amau gol in ah mi tam in ah, a hiang a gam uh neu mahmah. Tua ciang amau ta pen bel la nawn khol lo ei ve ua. Khangham tam, tua ahih manin tu-in ah khangno nasem ding om lo ahih ciangin Kawlgam khawng pan a mi, Philippines khawng pan a pai kei hi. Bang hiam cih leh a company te uh ah khangno nasem ding om lo, khangham 70, 60 tungsiah tamzaw hi mawk ei ve. Tua manin tu laitak a Japan khawng te-in ah nasem ding a hong deihdeih pen amau a gam uh ah khangno tawm mahmah. Sang ah zong class khat ah sang bang lian mahmah. A hiangin ah, bangci sang naupang tawm. A hiang khan khat ah mi 10, 12 khawng bek sia om ding ci. Tua ciangin amau lettuih hihna hiah teih pan hi lai, computer cih bang hau in ah, tua kimawlna bawl hamtang cih bang sang naupang ten maw. Kei zong sang ah, Christian sang khawng bang a va pai ing. Christian sang, sang naupang 1000 ahi hang, sang tapidaw pen bel 10 khawng bek om. A sangsia pen zong, te zong sangsia 55 bang om in ah, Christian nih khawng bek om. A hiang a devotion pen zingsim a nei. Mission school hi mawk ahih ciang. Chaplain khawng pasa hi. A tuate na hun hong pia, tua khit ciang hong dong. Thu dot hat thei peuhmah ei, Japan sang naupang mutute nangawn thu hong dongdong. Nang bang hang a na gam uh Kawlgam, Burma pan a bang Myanmar a laih na hi uh hiam cih khawng dong. Bang hang a nang Japan hong pai na hiam cih naupang nono hi, thu dot hat thei. Tua dei ka Japan ante uh lim na sa hiam cih khawng naupang hi tantan. Sang ah i pai ciang tua hong dong. Thu dot hat mahmah. Kei zong bel dong kik zel, amau zong bel cimawh zel sang. No zong bang Japan ci nei ua. No le no lah Nikon, Nippon kici a. Bang Japan ci. Mite nong sapna Japan, no le no lah Japan kici lo. Ko tua bang mah hi ve. En ci-in ah tua bang dawng zel. Tua ciang Japan gal sunga i Kawlgam a, Zogam a thupiahtanate khawng gen ing, thu khawng ka hilh ciang bel, i biakinn dakte pen bel bom, galpi nihna lai-a letciante pen ko tu-in ah biakinn dak in zang ung. Mi thah nadinga na bawl uh, you know, maybe you Japanese bomb, no, Japan te bom zong hi kha ngel ding hi. Yang tu-in ciang ko biakinn hong pai uh, kha nong sim bo ci-in ah. Tua om hi, hia dak zong pua ing ci-in tua khawng bel lamdang sa bilbel. Ya, lungduai mahmah hi ka ciang. Tua sia e, i Japan te na om sungin maw, Japan khangnote zong Japan te kimakaihna, ciangin Japan te i khantohna mah a kimakaih dan le a kalsuan zia uh, ei mite a dingin ah, a unggun jah ci ding hiam, i zat theih ding, i cing theih ding, hoih na sak khawng om le tua khawng son lai cin. Aw. ASEAN veve ih manin ah Japan bilbel tawh bel khangham zahtakna cih muhzi khawng nei peuhmah uh. Ina nu le pa zahtakna bel a lamdang hi. Ina tua san a pen ka muh tampi lak a pen ko sangah volunteer a kici Japan numei nungak ahi tong ina tangval ahi zong om ina tuate na hong gen ina Japan ah homestay na pai ciang maw hong ci ve. Ko pen homestay pai zelzel ka ve vo, Japanese family life pen koi bang hiam ciang theisak nuam. Company khawng a zong lihla sak ahi ve, Toyota company khawng koi khawng. Tua hi na kei bang a volunteer te na hong bang ci da hong mai ngap ina. Myanmar papa hong ci liang ina. Bang le bang le mi kiang na pai ciang, mi hong piak bangbang pen lungdam ing cin sang in an zong lim si e ci tawntung in hong ci a lim kei zong. Ken bang lim lopi bang ca lim ci thei ding ka hia. No, sa khawng a sial hi mawk ina. Tua bang lim lopi ka ci hi lo, lim ci ding, lim ci ding cin. Tua sana khatna mi peuhmah siat gen ngei lo ding cihna. Mi tawh communication ah pen mi pen tua ciang mah mi pen nuih mai den. Lampi a kituak te theih ngei tawh theih ngei lo cycle tawh ca kun den. Ca kun den a kimak. Tua khawng pen kizahtakna na sia tua khit ciang mi na pen ngen masa ken hong ci ve, ngen ngei ken ci. Pen den na deih dan ahih leh mailam ciang ken tua bang bawl sawm ing, tua bang ka mailam ciang ka ciah ciang tua bang sep sawm hi veng ci ci lel inla mi a thei le a huh nuam ten aw tua sem ding maw nang ci khawng a tua pana nang nasepna tawh hong kipawl thei pan bek ding hi. Ko hi lai-ah mi na nget pen khat vei i nget le i nget khat kingah bek in a dang kingah nawn lo zaw hi ci ahi ve. Tua dan khawng pen bel thusim khawng hong gen maw. Mi lakah tua khit ciangin sikan bel amau nei mahmah uh ina ko volunteer lak bangah sawm bang hin khat nu pen bel ina a free a an nek thei hi napi in aman a free a ne nuam lo. Nitak sim a nasep pai ahi ve. A bang dia nang pai den. Hi sang a pilna en sin a an nek man a free a en ne cih bang mi huhsa om lo ding. Ci ngiat ahi ve. Tua pen a lungsim ah om. Tua te kum 10 le kum 9, kum 20 pawl hi bek hi ve. Mi huhsa peuhmah a om lo ding. Mi in hong huh sawm le zong a bang hang huh sawm le hiam ci phot ding. Ci mawk ahi ve. Mi huhsa pen sal hihna lungsim hi. Ci ngiat ina tua pen bel mi huhsa om lo ding. Ei le ei, kei le kei hi zo ding. Hi sangah pilna sina hi volunteer kum khat ka hih khit uh teh ko certificate ngah in overseas volunteer ko lut thei ci ahi ve. Tua ka ngah nading uh a hi sangah ko volunteer hong om. Hi sangte na volunteer in kum khat hong om hi ci a certificate ko hong pia leh tua khit teh Japan gam Overseas Volunteer Society ah ko lut thei, leitung tuamtuam a pai thei. Tua ngah nading ah hi hong pai hi ta na tua a an pen amau vaksa a om ding cih pen bel i thei kei. Ci ngiat mawk ahi ve. Tua lungsim nei. Tua ciang a ka sep khop uh ciang zong huan khawng bawl bang khawng ei kei ken cin ka huh teh a huh ken, huh ken hi kei tavuan hi. Kei a ka zawh ding. thupi hi. A zenzen in kei dam lo maw, ahih kei leh kei cimawh maw, kei pilna in ban lo maw ciang hong huh in kong cih leh tua ciang bek hong huh in. Ci zen ahi ve. A Japan volunteer ten maw. Tua lungsim pen, aw, tua khat pen a nek le dawn tawh kisai pilna siamna ka, pilna ka ngahna. Tua ciangin amau pen sa sanga an teh thei puam tam nek zaw ding. Bang hiam cih leh i cisa pen lei pana kibawl hi in ah, lei pana a gui le gah tawh i cisa pen khansau zaw hi, cidam zaw hi. Bang hiam cih leh American Western a nung a nauh nai nganten pen sa tam nek in ah, tua mahmah a gilzang uh sau hi in ah, tua ciang cancer zong ngan a khan uh sau lo hi cih khawng pen hong gen uh ei ve. Tua bang nengneng pen hawhna peuh ah i dot nak leh, tua ciangin ah telephone khawng pen, khual i zin ciang telephone pen amau ko hun lai bel telephone card hong pia ei ve. Phone number tawh ka. Tua banga leihsa cih khawng pen en ngen lo ding ci. Amau hong piak leh hong ho in a cih leh a hong huh nuam, ahih kei leh a hong ngai hi cihna hi ci ei ve. En address khawng en kawikawi in ho ho cih khawng pen bel na hi khin loh tuak ei ve. Amau hong pak ta leh, heu, ka phone number hi hi, hong contact o a cih leh tua pen bel nang a ding ah lawm hoih a nei ding hi teh cih bang khawng a maw. Tua hong gen, tuate hong thupi sa hi. Ka lawmpa kei roommate pen bel Moses hi in ah, Ghana te hi in ah, ken lawm tampi nei ing ci in ah, khualzinna peuh ah observation trip ka paina te mi address teng, name card teng ngen kawikawi, ken Japan ah lawm tampi nei ing ci in ah, ken bel dawng khol ken. Amau hih tawh hong contact o, ka phone uh hi hi. Ciangin ah ci in amau telephone card om in ah, tua card tawh amau public phone card inn mai khawng om in ah, tua thun peuh leng pen tua lai a telephone pen gam sung khempeuh kiho thei ahi ve. Thun bel tua lai a pen tua handphone te khat le nih bek om pan. Tua 1990 kum cia tua bang dan om ei. Tua pen, aw, a cih bangmah in ah, mi in na khat hong piak leh pen a neu pen khat hong sang dingin i khan khawng a koih koih se ding, tua ciang amau muhna khawng a koih ding, man khawng kizaih kik zel, tua khit a hoih zaw deuh hong piak khit, a hoih zaw deuh hong piak nuam pan, khat khit te khat. Tua banga hi pan hi pan a, a ciahpih hiam, inn dong a pua hiam cih bang. Tua banga hong i lungsim hong en hi. A pante a pen. Cil pen cil mahmah uh. Tua ciang sum zong mi pen nuam pah lo, van bekbek pia ding. A yang a sawt ciang hih pa pen, hih nu pen, citak hi hong ci uh le bel, tua khit ciang bel, tua bel amau kiang pan kingah maw. Amau tampi bel om in ah, tua ahih manin ah nang mailam ah na future plan bang teng hiam cih khawng amau hong dong ding in ah, tua na future plan pen tua hi, tua hi, tua bang sawm ing. Tua hi leh na future plan ah kei bang future plan thum om ei ve tua lai amau kiang. Ka sang man uh ciang ko sang naupang khat tek in ah minute 10 sung ta pen thugenna hong neisak. Tua pen hiah Japan nong om sung, sang nong om sung bang pilna teng sin na hiam? What have you learned? Bang teng nang sin kha na hiam? And what is your future plan? Na mailam ah na khualam ciah lecin bang sem ding na hiam? Cih hong gensak in, tua i sin hih lai-a i ngah pilna le i future plan a kituak kei le zong, amau hih pa bel a zuaupi hong mian kei inteh ci lel ei ve. Hiah kum khat ka om sung a i sang pan ka sin tua teng, tua teng, tua teng, tua teng ngah ing. Hih ka ngah teng pen ka gam ka tun ciang hih bangin zang ning, hih sem ning, ci. Ena ei pen tu-in ah engineering khawng sin in ah, ahi hang a inn lam ah i ciah ciang a lo khawng kho cih bang, vok khawng khawi cih bang te pawh maw, future plan tawh kikaihsa lo ei ve. I ngah pilna tawh maw. Nang pilna hiah na ngah pen, nang na plan ah, kei bang pen khatna ah, bang koih ka hiam cih leh kei ka food processing ahih manin ah nek le dawn tawh hia ko Zomite pen vaimim khawng a om sung bek a nei, be-ik khawng a nei, mipe khawng nei, ai a apple khawng, thei khawng om sunga om, ai a jam a bawl thei lo. A gah hun bei le ko la electric om lo cianga zikhe titta sung khawng koih thei hi lo. A hiang hia kong pai ciangin ah jam kibawl thei, pumpkin jam, mai jam bawl, apple ko mai bang hau mahmah hi ung. Tua pen mai bawl, mai pen jam a bawl thei cih khawng tua teng pen ko kia mai hau. Tua khit ciangin ah ko bang sathau khawng hau in ah, sathau bekbek ka nek uh le tun hih pan sathau tam nek ding lo thei ka hih man tua teng pen koi ci bawl ding cih khawng a keusa a bawl ding. Tua banga apple a om sunga thei khawng jam a bawl ding a om nawn lote apple dat pen i ci san de cianga jam pana ngah ding cih khawng, sa bawl dan, sa khawng a keu a bawl dan. Tuate pawl siam ing, tua i mun mailam ciang lo kho ning in ah, huan bawl ning in ah, tua kan tehte pen keusak ning, tua bangin ah storage, tua bangin ah khol ning cih teng bang khatna ah gen kai ve. A nihna ah kei ka khua ah sia huan om lo in ah, kei manin sikhan neu khat hon sawm ing ci, tua mana kei zong sikhan khawng lih la sak pah uh ve ua. Sikhan bawl dan. Tua mana zong sang pana huhna tawm le ka khualzinna ka ngahte zong ka khua ah sikhan ka ciah ciangin a hung dakpi thei ka ve. A thumna ah ko kia tui tam mahmah in ka tui uh pen siangtho lo eh manin ah, tun hia Japan ah kong om sungah tui siangtho filter tawh tua pen bawl ning in ah, tua khitte hih chup wall a weisi duan a kici pen tuna to ning in tua panin ah tui siangtho ka khuapihte un ah ka minamte a ngah theih nading in ah chup wall hi ta leh tua ciang cement wall, tuikhukte bawl ning in tua pen hih bang sterilize bang sa siangtho sak ding khaih ding cih teng pen hih pan pilna ngeng tua tawh ka mipite pen tui lam, tui sik siangtho dawn thei ding hi ung cih pen ka future plan thuma ka koih ahi ve. Tua dan hi in ah, tua pen zong Pasian huhna tawh ka ciah ciang huhna neng ka ngah teng khawng zong khua sungah tuikhuk ka ciangin ah a weisi duan cih bang hudman khawng ka khua sung khawng lu in ah ka teng tawh sim khat tuni ciang dong lo bang ka sep a, leitang khawng tuni ciang dong Mualnuam bang a bel tun lo bel eka 100 bang lo gam bel nei kai ve. Ka pen patvan cian thengtheng amau Japan gam ah pen singhau mahmah in ah, ahi hanga amau va teng ka sang bang uh pen a cin tawm hi. Ahi hang Philippine khawng Thai khawng a sing lei se ve ua. Nuna ka mu tam peuhmah hi lo maw ka cih leh. Ai, hi te ba, cin amau. I Zogam ah en singhalh nen, ei singhalh pen khoi, koi in ah mi a teng i laklak dan ah hi Japan teng ngian pen mi kia sing teng le mi a bei ciang amau a la pan ding a cin ahi zen maw ka ve. Amau hong genna pen Thai khawng ah, Philippine khawng lo, Kawlgam khawng pen lo a khah tawm in ah. Ahi pana sing lei in a gam uh pua lai. A tua pen a gam uh a singte a itna khat, a nihna ah a gam uh a pen lo a khah tam ahih cianga ni khat tha tawh hih lai-a kha khat mi cial zo mawk ahih cianga. Tun zong America nai khat a zan dollar 15 bang hi ven. Dollar 15 bang zah hi a, ei sum a tua bak bang limun khat, teng khat dektak hi mawk hi. Ei hiah i kha sum teng khat, amau ni khat tha hi. Tua Japan teng tua bang a living standard sang ahih cianga hih ei Kawlgam khawng, Malaysia khawng, amau company thawngin tua pana nai khawng bawlin, amau Japan gam ah puak kikin man ol taka zuak zo. Amau Japan gam ah te pen hoih zong hoih samin, ei a, a lo a khat tam ahih ciang man tam in a, amau hih lam a bawlte mah, amau company mah hi napi in a, a khua lam ah hi nai khawng pen amau hoih lua deih lo in, nai man tawm ding, sia peng la pai ziau ding, kha khat kimang ding, pai ziau ding, ci lel in a, tua bang a amau Kawl lukhu khawng guah zu leh, tua saya lei pak in a, guah theu ciang a pa manin bung koih ziau lel in a, tua a man ol ta kha tung vive tawh amau pai. A hoih mahmah bel nei. Tua ni tawh amau a pai na hi mawk. Okay. Ina. Lungdam ei in tua khat ka theih nop ah tua tui pH tai cihte khawng e lei khawng. Tuate khawng a taina pen e. A set maw le a kei le a pilna. Amau a van zuak hi kei zong tuate bel pua hi ngei maw. A zat tawm pahpah company pan om. Ei na dang kizih ziau thei dia. Hi ziau thei dia, kei bang hi lamah tua a zangzang. Tua a set pen e i Kawlngam khua lei thei ding om tam. Om inte tun om inte. Tui lam bang zong kei ka tui bang siasak ing na. Ka leitehna zong hia om le maw tun. Bang ci le khualam zong ken zong lei hong teh nom ka ciang. Hi thei. Ya. America khawng ah zong bel takha tung bel om. Tua Japan a te pen bel pH tawh tua ciangin ah moisture cin a sudat bangzah om. A sudat tua zah om kei leh kha i tung hang po zo lo ding cih zong gen thei a set in maw. Tua moisture a sudat bangzah om hiam. Tua ciangin ah, tua khitte apple khawng i bawl, apple jam khawng i bawl nopte cikhum bangzah hel ding, ci a tehna sugar test a khawng zong ko ne, kei bang bel pua e maw. Khawng a zong tun om in ka taina pek pua. Jam na bawl lai a. Tun bel bawl, nidang bawl, bel bawl. Bawl. Apple khawng koi khawng. Ei ang ei kiang a pen, a poina pen, a bung ding haksa lua a thawl pen. Hiam cih leh, amau sterilize in ah, i bawl khitte huan in ah, tui so tawh huan din tua khit ciang ah, a ngoih cia hong din tua bang a sin a thawl pen, hia om lo. Tangkong a bel om sam tun. A om a, a thawl a kizuak lo kei bang. Singapore pan a jam a bawlsate uh, tuate lei in a thawl nih thawl thum hiah ken bawl nuam kaih ciang. Tua a bungte deih kaih man a lei kaih. Hiang tun galtai le hi khawng a ciang bel tua bang bel kibawl man nawn lo e ve. Amah jam bawl pen tua strawberry khawng, lingmin bang ten en bawl leng hoih lua. Tua ciang a jam pen tampi a kibawl thei hi. Ei bang sabung bawl dan khawng bang zong a sin hi na, hiang sabung bawl a sen mian maw. Sial khat bang pen sabung in bawl le hang bung 1000 bang a pha ding hi maw kei ve. Tua khawng zong a sin hi na, hiang i gam bel a tuate i bawl hang a ei kiang a a sabung sang a sa hi a nek pah vive tawh ki-ut a phot ahih ciang a. Tua khawng bel ei mah sam nai lo sam ahi maw. Tua teng tawh a vok khawi dan a ak tampi koi cik moi thoh zawh ding hiam cih lam. Tua lam a pai phot kai ve. Tua khawng thupi. Kel khawng cih khawng bel ka khawi hi ve kei tun bel inn kang ka e maw ka kel buk hi te ka bang. Ok. Tua le tua pen 90 kum ci leng. Tua khit ciang a hong ciah kik in ah. 91 March kha hong ciah maw. Tua ciang hi lam ah bang maban teng zong. Tua ciang kei tua hong ciah ciang ka pasa nasep mah. Hi dawta ah, le Budimana sem pasa tua kawmkawm a. Hi ka lo khawng lei, leitang khawng ko bang organic farming ci in ah, dat mi aw zahzat loh tua teng, tua ciang hi ka tapa lianpi zong ka sang ua kahsak kik in ah, zatui nam, ko ek leiza bang khua a bel ka bawl uh in ek leiza, organic ek lei maw, ngasa, fish amino acid pen a tui a thoh. Tua ciang aktui hawng zong a tui, aktui hawng pan a calcium thoh maw. Tua ciangin ah hi antehte pan a ek leiza thoh. Bang hiam cih tua pen bel fermented plant juice ci in ah. Plant hi mehthuk teh khawng, kawlkai teh khawngte tawite in ah, tua bel a bawl dan bel ko thaniah tawh bawl om cia ciang in ah, aktui hawng bang bel hi a, saya hawi khatte tawh ci bang, tuate bel tho a zuakzuak kei ve, ko zong kap maw. Tua teng tawh ni cia zong be ahi zong, buh ahi zong ci bang bang. Hi lo ta bel tua bel ka Falam khawng a zong ten nan piang Falam khawng, Khalkha dong khawng ah ka bawl ek leizate bel vai kha ken hawm zuak. Thei le company no khat hi le ka cihcih kawm ka tua ni teng om in ah kei bang ka set zung teng kang ka thambelte khawng tui suak mang gai ve tun bel tua teng bei ta. I mak phot mai ei. Tua bel cidam a khualam khawng pai theih kik om le bel ek leiza organic fertilizer nam nga bel ko bawl khin, kum 5 bang zang khin. Zong zuak zuak ta khuapihte zong ei zong mite na kap thapai hi mawk in ah, tua sam a i ca theh ziauziau bekbek ut mawk in ah, hih tui tawh hel a kap hi in ah, tua bel eite bel kithadah mawk ahih man a ol thei thei vive. A yang a zang vanglakten thei ta, tua zong lim pah khua bang. Zong lim, an teh thei puamte zong hoih. Be khawng bang zong ko eka 10 ka cin ni ciangin tang 100 le tang 50 bang mi thauh pe nei kai ve ua. Tua banga ka hi uh hi. Ei lamte pen tampin beng hong zui. Ka ciang Mualnuam a zong tawngsong saihpiu ni kawn tu lai tawh. Nung lo ka neih om in ah, singno khawng ka suan om maw. Tua pen Kawlgam nung ciacian na sep maban teng. Ka maban, ka pasa ka sep kawm hi na. Tua manin ah, ken bel Kawlpi ah, Kawlpi pen a min dong kikhial hi na, Zopi ding hi na pen Kawlte pi sak kha hang, i min mahmah Kawlpi ci kha hang. Kalemyo ci lel nu, nidang in ah Kalemyo pen Zopi, Zomite ten masakna hi a. Tibetu Mongolia pan i paisukte, Gunkhawm pan hi lam ki Kawlpi a ki-om, a yang Katete tawh kido in ah, hi a pul tungin tua pan ah Katete in Meiteite in sum ciang ah ei lau in tai in ah Cimnuai tung. Tua Cimnuai pan a, kim khat, gamsai phua lamte Saizang kici Cim, tua ciang a Tei kung nuai gei a tengteng Teizang kici, tua ciang a Sih tui om in a Sihzang gei a om teng Sihzang kici cih bel gamdawn hi lel sam in a, a man dong hi thei lo thei tua bang a. Tua ciang Kawlpi tun a ei kiciah suk ki Kawlpi ding hi Zopi ding hi. A zong tun Zomite teng in a kei Kawl ka pai cil bang a lansong saksiah Kawlte khat zong om lo. 60 kum a Kawl pai kai ve. 60. Sai, an sai zong Kawlte om lo, ei Zomi. Saizang hotel om, Tonzang hotel om, Zampi hotel om, hotel thum om. Ei mite. Ka pa sum buk ko Tedim a sum buk zuak kei ciang ua maw. Tua bel, bang le bang le, tun bel i inn i lo tek in zuak kik kik in tai toto in tun a tai kua lam tung to gai Kawl lo i inn teng i teng Kawlte nong lei, Kalate nong lei lei ei bel kiniam hiat in nauh tan lam a pai pai. Bang hang hiam cih leh Pasian in ei a zawng ding a bel hong bawl tuan lo ei ve. A yak ei thuman lo, citak lo, nasep duh lo, workshop khawng bang zong om lo, setbing sai zong tawm, i sum khempeuh minam dangte kiang a lut gai. Lamdang a i unaute in sum hong khak, ciah lam gei a pai, niangtui sai ah, niangtui sai ah i sum khol pah. Sente kiangah, Kalate kiangah i sum pen, America khawngah i unaute sum hong khak teng pen, tuate numeite pen sai khawngah lut in ah, khedap tulsang khawng lei pah. Tua in ah Zomite hong lamto hiam i cih leh letmat khat bek hong lamto zo in, van ah hong lamto zo tuan kei. I sum teng America khawng, Japan khawng a i sanggamte hong khak teng khempeuh i sumte mi khut sung tung, minam dangte khut sung tung. Tua man a Zomi sai om lo. Zomite i hotel cih zong tawm, Zomite i niangtui sai, an sai, i sum teng pen hiah en i thalawh sunsun minam dangte kikholkhol hi mawk e. Tua ahih manin ah Pasian in ei Zomite pen a zawng ding bawl tuan het lo hi napi in i phuanphiu loh man, i phuanphiu nai lo ahih manin ah i mit kihong nai, awareness pen nei lo lua ahih manin ah. Tun ah kei bel pai keng e maw, India gam khawngah Nagate khawng in ah Naga sai bek ah van lei ci e ve, Naga sai bek ah an ne. Manipur khawng bang Meiteite in Kala sai a ne se lo, amau le amau ki-ap hi. Tua bangmah le amau sai zong tampi om pah. Amau le amau bang zong ki-usa. Tun Kawlpi, Kalaymyo bang pen mah tua bang ei mi workshop la om lo bang la om, i sum ngah sunsun. Kawlte sai lim hi vaw. Kawlte niangtui sai hoih hi vaw. Tuate ci tua lampi va pai mawk hi. An sai zong hoih tak mah en hih ding a tua i minam ten i sum teng pen ei mi sai a lut ding e maw. Tua pen bel kisam e ve. Tua pen, tua man a kei Kawlpi pen bel pasa ka sep kawm a ka muh pen nidang in ah kei Kawl ka pai cil in ah hih to khawng bang pen Zomi vive. Kei bang hiah Hih lai bang, hih inn mai khawng bang 600 bek hi ve. 1976 kum a. A kihong, hih khawng lo hi ka in. A kihong ci hi. Lam geite 600, lam nungtante pen 400 ei. Eng kilei zo mahmah lo. Ei ka khasum tua lai-a 150 bek hi maw, kuan 600 tawh lei zo ding maw. Hi zel ei ve. Tua RTC mai-a ta innte hiate bang 15000 hi bek hi ven a huang uh. Kei ka level in GS ka sep 80 pan 84 sep, tua khawng kizuak in a, hih khawng om nai dek lo e maw. Tua lai-a RTC mai-a Dai Liante inn khawng, Thangpaute inn khawng pen a huang bek pen bek 15000 hi lel. Eng kei ka khasum tua a 400 hi bek. Kum khat a pen 5000 zong hi lo hi ciang. Tua 15000 kuan lei zo mahmah ding hi zel mawk ei. Tua hi zel. Tua ciang i leitang khempeuh mi khut sung tun. Tahan dong mi haute lei toto in. Ning khawng Tahan a Kawlte inn nih khawng bek om. Tua na mun khempeuh ah minam dangte inn mun hoih teng lan ei pe. Tapidaw te kiniamkhiat ding cin, kiniamkhiat in nauhtan lamah, taikua lamah pai toto kik i ta ve. Tua ahih manin phanphiu mi kha thu bekbek i gen pen, kha thu vantung gam i ngah ding bekbek hi lo ding, leitung zong i luah ding a Pasian hong deihsak ahihna pen. Tu laitak khami, khami ci a, tua zong a hoih a om thei hang, Pasian in i taksa zong hong gum ahihna kenken lo. Leitung mahmah zong a, Eden huan a kho ding a Pasian a koih hi, hih leitung i puah ding ngiat ahi ve maw. Tapidaw ten, tapidaw lo ten puah zaw mawk in a, tapidaw teng pen bang ci dia, phiatlan khawng tawh hauh theihtheihna bek kizong mawk in a. Mihaute bang guai Pidawta lamah lo khawng lei ve ua, leitang tua lai-a i mite nasem ding in a, zen nga khawng koih leng mizawng tampi employment nasep a guan hi ding ve hang ci ta leng. Ngah zo lo. Ei zong lah sum i pai neih loh tawh a thu i theih hang. Ei bang Mualnuam a lo ka bawl, singno ka suan ciang Mualnuam khuasung ten bang nisim a kei kiang pan ni tha ngah i ve ua. Min pen bang singno na suan hang tek de nang ne man nawn kei ni te ci. Ne man mah ing ci lel kai ve. Tun zong ne khin ing ci kai ve. Bang hiam cih leh singno cin dan. Aw, hih bang hi mawk maw ci uh hi. Mite hih bang a cin ding maw ci thei. Tua khit teh ni tha ngah. Amau ka tup pen i mi nasep nei lote nasep guan ding, ni tha guan ding. I hang i mihau tampi takten zong i mipite payan pilna le tama pilna sai ngak ding cih bang, tua bang company lam sem le i mipite guang le tua pen nasep a pia hi ta in a, tua pen i hauh le zong ei inn sungah man nek ding hi lo in a, i mipite hih cia a mawkna pia pen bel hi zo lo ve maw. Ei amau i inn ah tua cia eiten zong titsa sih taka company a na sem ding, i mipi, i minamte na nasep hong guan lo citak pah ding. Amau zong minam dang sang eite mah nasep hong pia ding. Tua pen bel ka lungtup mahmah khat ahi ve. Tua tawh kizui in sia, ka theih nop beh khat ah, tulaitak bang hi leh, ding a cih dan ah, ei bang hi leh, Pasian in pen, ei, a diak a, ta ding a i cih, ei pen kipiangthaksak i cih dan ah mata, hi a kha lam vive a kipai in ah, a hiang a, ka zak ngei khat le ka sim ngei khat ah pen bang om hiam cih leh, Topa Jesu in ah kum 3 sung mission a sepna sungah a thugen teng gawmkhawm i khen kik hi leng, seh thum sungah seh nih bang pen leitungah i nuntak nading a gen hi zaw in ah, i tun nai loh vangam ding pen seh khat zong a gen lo ci maw. A tawm bek gen in ah, tua a hiang a ei in ah, ei Zomite diakdiak in ah Pasian thu i cih ciang a gupkhiatna bekbek hi in ah, a Lai Siangtho thu sungah khai tua ka khuapihte khat bang laibung ah Pu Ngo a ci khat om ina. Pu Ngo Ngen Ngo a ci khat om ina aman a kong i lut lian le a inn tungah bang a le laisen ho khat gelh ina. Lo kho bang a le lo kho lam tawh kisai maw. Aman gelh ina tua pen kei pen lo kho ding a, lo kho a uk mahmah ci khat maw le. Ina tua khat ci aman a gelh maw. Ina i gen na ba laisen tho in zong lo khawh dan a kipan, sum zek zia, pai zek zia, lungsim puak ding zia, gamtat lo hek ding zia, mi tawh i kizop dan ding zia tampi hong gen zaw ina a van ngam taktak ding pen Topa Jesu mahmah in zong tawm bek gen. A yang a en pen leitung na ding a i cih mi tawh kizop dan, nasep dan cihte pen biakna sung khawng ahi zong mede, kipawlna sung khawngah thupi kisa lo ina, hi a kha thu bebek, a kha thu bebek hi ina. Hi tengah nang i mimal muhna ahi zong mede, nang i na khat, nang i na sinna tungtawn le nang i khangnote nong deihsakna tungtawn ah Zomite ka theih nop ah pen Zomite i khantoh sawm le bang a le starting point sak ve maw. Koi ban kipan leng, koi bangin paito leng, koi bang kipan, koi bang sinto in, koi bang kampau ina i ciang ding a i cih knowledge kinei ngiat lo, awareness kinei lo i ciang ina koi bang pan kipan leng ci khat, nang i mimal muhna hong san thei lai ciang lunggulh mahmah ung ei. Tu ta dih bel i gam sung bel Kawlgam sung a din bel a thu khat ci ni na, den te gen ni na. Tu ta dih a tamzaw khangnote kipaikhia gam tuamtuam a kitung. A omsuakte pen omsuak ci ni. Omsuak lo a Singapore khawng, Malaysia khawng, India khawng, Sen khawng a paite pen sum bek zong, sum khat na, sum ngah nading a kipai hi na. Ahi zongin ah himah hi khatna a sum hi. A nihna ah i va paina peuh ah, a nihna ah bang kisam hiam ci a pai peuhpeuh tenah i paina gamte pau pen theih pah ding, hanciam ding. Em ci communicate, mi tawh i kiho theih le bek mite itna ngah, mite thusim kimu thei. Singapore le Mangpau, Senpau, Malaysia khawng a cih bang. Tua pen khatna ah mi pau, mi ham. Ei hi lai ah sangkah a kum nga bang college i kah hang Mangpau kisiam lo pi. Tun Singapore ah kum khat a va pai tan 10 zong ong lote Mangpau pau thei pah mawk hi na. Tua pen manlang taka, tua pen sum en tuition fee kul lo a ei. Tua man tuan a va om sung un ah khatna ah mi pau le mi lai a theih ding uh gamdang a paite maw. A hiam cih leh ni khat ni ciang i gam hong hoih leh i gam ah company hong kithawng ding na. Tua company te i gam ah hong thawng leh amau pau na thei khol le hang. Senten zong hi hong thawng ding, Singapore thawng, Japan thawng ding. Japan ten hi hong thawng leh a Japan pau siamte mah amau hong deih ding a bia company ah. Leh manin tu laitaka i genthei a gamdang i tunna pen sum khat bek hisak lo dingin ah mi pau le mi lai. Tua pen hanciam. A nihna, khatna sum, a nihna pen mi pau. A hiam cih leh communicate i cih pen mi tawh kizopna ah pau kithei le kithei bek kizom thei i ve. Maw, tua thupi mahmah. A thumna ah bang thupi ding hiam cih leh tua banga mi kiangah i pai ciang i nasepna pen skill, siamna a om nasep pah i va lut khak ding hanciam ding. And then an sai bang ahih leh, opi, an sai le pakan sawp bek zong, pakan sawp dan zong om. A hiang an huan dan, mehkan dan dong thei ding na, ni khat ni te i gam pen democracy hong hi kik le i gam ah sai mi hong tam ding, company om kik le, tun gam dang ah inn ah an kihuan lopi, Japan bang zong. Innkuan a nasem pai gai. A ciah ciang a sai ah hi na, lunch box tawh lei ziau, inn a ne ziau ei. Nai khat sung an i huan sang, nai khat sung na sem le hang, nai khat sung nasep man tawh an kingah lo. Tua mah inn ah an huan kik kik kul lo. Tua man mailam ciah i Kawlgam pen bang piang ding hiam cih leh democracy khawng hi ding. Tuamtuam mi tampi gam hong pai leh nasep tam ding. Tua manin ah an huan, nang tua ciah an sai nang phuan thei ding. Tua man an huan dan, meh bawl dan, khauhsuai bawl dan nangawn. Maw, tua banga koici banga nam tuamtuam huan theih dan ci an sei a lut ten. Motor company workshop a lut ten zong na motor company te i pilna teng nang hanciam ding, ni khat ni te i gamah mi inn ah na sem den lo ding, na sum khol ding, sum teng zan khat zan nih nang lo te i gamah hing hon nang, nang le nang na sep thei hanciam ding. Tua pen gamdang a tungte maw. Khatna pen sum ngahna, a nihna pen mi pau mi ham, a thumna pen skill cawncian hmuh na neih ding. Tua ciang a lina ah na omna pi hoih pu hoih te it theih ding a om ding. Mi hong it le ziang khong ciang ei tawh hong kizom ding hi. Tun zong tampi tak paktahna ngaih manin ah, a ni tha banah a nu a pa inn kilam, inn lam hong huh nung a ci bang om ta hi ve. Tua ciangah mi it theih theih a om ding. Tua pen khangnote, mun tuamtuam omte, tua ciang knowledge, na mitmuh, na khuatheihna khang, tua ciang lawm nang zong, lawm hoih ngah maw, friend. Lawm, tua lamdang i om sunga, kei bang Japan ka om sung, lawm, tuni dong hong huh, tun bang hi lai ka tun dong huh, huh lai khat om hi ve. American te. Hi na, amah ka host ka inn tunna hi. Tua zan khat bek a tam hi, yang ina amah sei uan sa. Ka sang khawng ka nuntak dan na kankan hi pa, sangah sikan a nei hiam bang a ci hiam ci na kankan hi dei ve. Tua ka siapi khat uh tawh kizom ina. Ka ciah ding cia mawtaw khat hong pia ning cia mawtaw ang puasak nuam hi thei lo cia. Sum a hong pia in kei Land Rover khat man li pan lei pah ka ve. Dollar 5000 hong pia in. Tua tawh lei. Tua cianga inn lam ka khua set ka hon ciang haksa. Tun zong hiah galtai ing ka cih le tun amah America teng ta in. Tuna dollar 500 ta banga khasim phial a hong kha ka ve. Tua ciang friend cih pen thupi mahmah, lawm hoih pen. Lawm hoih cih pen en mi va hih zulzul ding, mi it theih dinga om ding. Keimah a thingpu sanga sem den ka hih cianga. Sang pana zong i sang na dong mi khempeuh hih pa sangah koi ciam ci na dong ei cia. Tua sang pana mi siate itna i ngah cia midangten zong aw hong ci thei ve. Tua ahih manin company khawngah koikoi ah a tung Zomite khempeuh pen bel tua banga mi it theih dinga kampau mukpau, nasep silbawl, thumanna, cihtakna, tua hanciam kul. Tua pen friend tun vi, keimah America nih vei pai hong samte tanzungten bang ci no kitheih ci friend ci lawm. Mau lawm pen thupi sak mahmah. Tua cianga i tu i ta lo banah friend, koici bang no friend, tua hun lai-a kei tua sem, tua pana kilawm ta cih bang khawng a gen te mang. Visa hong piak uh ciang friend thupi mahmah. Tua pen gamdang a tungten zong mi lawm i hih thei ding. En zong mi lawm a nei ding. Min zong ei lawm a hong deih thei. Tua pen i khawng a om ta leng zong tua. Kei bang tun hiah Falam Khalkha hong pai hong veh. Tua antang sum hong piapia mawk ve. Mi nong lawm bawl siam a tua nuam sing e Pasian aw ci. Tua man mi lawm i hih ding pen. Ei zongin mi lawm bawl leng mite zong ei hong lawm bawl ding na hi. Ei, ei neih le lamah nei lo i hih maninah mi paktat theih dinga i om ding pen tua sanah mi hong lawm bawl thei ding ei ve. Cih khat mate. Tua pen. Tua khitte a nihna ah pen ei Kawlgam sungah i om a leh tu laitak pen pilna neiten zong gen nan khu biakna lam vive ah zong pai hang inah Mangpau theih nopna peuh zong hi. Tuate sang i kah ciang zong MC lai le i engineering lai vive a ci mawk hang ken tua bel sang kimkhat tun khuahun hoih a le saihpiu i tek ka tu a lut thei ding kimkhat om ding. Tittaw lamah a lut om ding. Muimiu zi lamah degree lai ah a lut om ding. Hiam cih leh leitung i puah nop leh saihpiu le muimiu zi mah tawh kipuah kul lai ve. Leitang. Tua cianga ei mite bang tunah saihpiu zi tek ka tu a buaih ngah om lo. I nu i pate la lo kho hi na koi ci a huh thei ding. Khasum la buaih ngah hanga khasum sang pah lo. A yang saihpiu i tek ka tu a kan saihpiu i ping a ngah leng i neih i huan tawh i neih i lo tawh ei nungta thei. Tua ciangin ah muimiu zi vok, ak, kel. Tuate tuna hiah vok, ak tui bekbek min zuak ziahziah. Ei mi tua bang om lo. I bawlna phang a zian i neih lohna khat, a nihna a skill a pilna nei lo, ak tui, ak pul le koici ding cih khawng in thei lo. Tua ciah ei saihpiu hi ah, tua i hih kei zong mi na a ganna le a cina le ei ganhing siavuan ei saihpiu i sia hong dong ding na en tua pana en source ngah ding in ve. Tua ih mana pilna i sin le zong ei nasem nuam lo mawk, MC lai le engineering bekbek cina. Tua ahi lo, nurse lai ahi zongin ah, saihpiu i lai ahi zongin ah, tua ciang moimiu i lai ahi zongin ah, tuate a pen na kipia dingin ah, tua ciang i mipi sum neiten zong lo khawng leisak ding tua pana en, tua na in ah khaici, Japan bangah mihau tampi ta seed company nei ahi ve. I nek ding hi lo, khaici thoh ding na, tua khaici pen gam a phian zo ding. Maici bangci amau seed company khat bang, Watanabe seed company pen 1945 kuma a thawng ei ve Japan gal sunga. Maite hi ciacia pha a tunga mi nih bang kitu thei ei. A neu mahmah hi ciacia lam lim. Amau Kawlgam pen bang khalo hong mek in leitungah khalo mek le kua gam tengin tua khaici hong vaikhak ci. Kawlgam bel om lo. Kawlgam a tua bang seed company om na. En khaici tuh in ah po lo cih mah po lo ei cia sum. Ei cia khaici company awng kua pen awng hamtang hi, za a 90 awng hi. Amah khanpah la awng, a miu la hoih tam la piang. Tua bangte pawl pen ba, khangnote in vision i neih dinga, mailamte i gam pen saihpiu i le moimiu i tawh mah hileh mipi in ne masa pen. Luthu tun Zogam bangah tua pilna kisam i ve. Lo neu khat cing dinga, tun gogolpi kho in a buh, mang buh, vaimim kho i hih thapaihsa. Neu no khat hi ding a, zasan bekbek, eka khat bang cing leng. Tua lai-ah, tua zasan pen eka khat sungah a tawi in a hai in hi leng. Buh lakkho, a lakkho kho thumte, buh tang 50 khawng bek nei. Vaimim bung 50 bek i neihsa. Mehkha zasan bang lo teng maw. Tua i lo pen kangvamsak ding, lo hal ding, tua kiying taka suan ding, tua bang dan pinya pen, tua bang dan a i mipite pang ding. I nasep lo a tawm ding, a thuat tam ding. Tua ngaihsut kul ei ve. Lo khote ei zongin, khangnote zong, amau Japan mah khangnote in lo kho lel ei ve. A hiang a Japan numeite in bel lo khote bel a zi dia deih lo se in a. A hiang amau Philippines ah dih lai in a. Philippines ah zi zong sak thawng mezate in a, a va pai ute, no khangnote bang si a, Japan numeite in a, ko lam deih lo in a. Philippines khawngah, Thai khawngah, India khawngah zi zong sak ung ci. A set bekbek tawh hi lel mau pen. A tua nangawn ut lo ta mawk uh ve. Mau nupi vive in lo kho hi lai, set vive hawl hi lai. Hi ko tua lai, 1990 kimal gamvatna, kazin vatna khawng a zang khin i khua hi khawng om nai lo ve maw. Nuam lua hi ve. Alu bang cing in a, set toto lel cih lel in a. Khat nu Bangladesh nu par nem a kici bawmte. Tua nu bang Japan lo kho tangval khat in a ngai in a. Tua pa Mangpau la thei lo. A khua nu la Japan pau la thei lo, en kingai thei veve. Hong dong in a, inn lamah lawm na neih khit le bel hi. Ci tuan ken tua khit ciang nang pen sending body nei hi na. Na sending body te na ciah din na gam a sem ding hong deih hi maw kei te. Tua na sending body te a lungkim kei leh. Ya, ai kei na lawmpa hong pai dia na gam maw, Bangladesh hong om thei ding maw. Ai kei le bel let khan kei aman bel kei uka pawng ci. Lusei pau a kiho thei. Tua bang om. Tua le khat ah ding a na cihna tungtawn ah, ei khangthakte a ding bang hi leh, hih lam a omte ding bang hi leh, tua lam nasep teng ci ni maw, tua le i khantoh nading in ah i lungsimte koi dan i puak kul tam maw? Lungsim hi, mental lam hi leh maw? Lungsim lamah pen bel khatna ah, koici danin kimakaih leng a kipan maw? Khatna ah i lungsim pen bangci dih a, lungsim lamah pen mite tungah bangci bangin pilna siamna ka ngah thei diam cih kiniamkhiatna, thanopna lungsim nei ding. Pianetna ah tun workshop bangah, setmuh zung bangah nasep ding tam kei bang mi hong zonsak in ci ei ve. Thum le li puak in ah, sawt om zo lo mawk ei ve. Amau pen kum thum bang om ding in ah, tua khit teh ko saikhuai ding. Saikhuai sak ding. Tua i tapeh hi ci pen amau deih mahmah ei ve. Tuni khawng a tayan en le kei pen Mandalay a u i tapeh. Payan paci sia ci khawng amau. Tua dan a min a deih. Tua banga mi kiangah om zo ding sum pilna i neih kei leh maw? Pilna la nei lo, siamna la i neih kei leh mi kiangah om zawhna, om zawh, om nopna lungsim, cihtakna, thuak zawh tentanna nei ding. Maw? Tuna ei kiang khawng bang zong lo khawng a nasem kei bang khat veivei za 20, 20, 30, 30 cial na kibang het lo mawk ei ve i loh tamate pen. A nai cin ding bek a deih, a sep sungah na zulhtat cih mah, a na selsim i begap khawng cih mah om mawk lai na. Tuate pen koici kipattah ding hiam cih ol vet lo. Bang le bang le mi khuasuak dingte pen mi sila, mi nasem, Topa Jesu in ah mite nasem, mi citak i hih phot ding kisam. Ei hau nai lo phot, pil nai lo phot i hih ciang. Bang hiam cih leh i pute in ah a pilna uh pen thakhat a hong hilh pah ngei lo, a thusim uh. A siamna khawng zong, welding kap khawng bek hong hilh pah hi nai lo. Kum khat, kha nih, kha thum sung bang zi chot tawh hong pantah phot ei ve. A sawp dan te, zazut dan cih khawng workshop. Ei pen a set khawng, a workshop kai khawng ut pah malam mawk in ah. Amau Kawlte tua bang in ah. Ei man a neu pen pan citak. I cihtak le ei, citak ei tuna, tua siam khin tuna, tua hilh ni ei, tua hilh ni, hong kici pan bek ahih manin ah. Tua lungsim pen bel thupi mahmah. Koici bangin ah i kihilh thei diam tua kei zong bel. Mi inn teng ding bek zong. Tuna Kawlpi ah lansong pam ah va pai lecin. Telephone Kawl pidawtate, Kawlte tawh a teng pidawta numei khat om hi. A nu a pa zong a cimawh mahmah zo mah, mi inn teng in ah. Tua kuang sawp ning bang citak mahmah ih ciang a, a tapa in ngai mawk in ah. Nasem sila ci lo in ah, tenpih in tu nuamsa mahmah, hau mahmah. Ko pidawta biakinn bang huang umna teng sawm a hong huh lai ve Kawlte hi, tapidaw lo. Tua ciang a, min pen ni khat kimuh pak tawh hong hih hi lo. Tua pen koi pan pan dih hiam? Tua hi ve. Tua mana innkuan sung pana Sente khawng, Kalate khawng pen aw, innkuan sung pana ta hi ciah phak pana nasep mah pantah pah hi ve ua. A uk nading ua maw nang. Hih ka tanu in bang uk, ka tapa in bang uk. Kei zong tun hihte khawng gengen kai ve. Hih khawng zingsang sia phiat den ding zong sa gim hi ci lo ding. Amau tawh tuak nasep om khawng sak lo ding. Ei pilna, nun puankhuih le puankhuih pilna pia pah ding. Taten tua le tua bang a hih ding. A neu lai mah ua tua. A golte kizo lo. Tua i hilh hang i thei nawn lo. Tua manin naupan lai lima innkuan ah. Kei bang hi ka tate lianpite a neu lai sagih hi a, Japan pan ka ciah ciang. Kal sima Japan ma ka sang dan a ken na sa kawm. Ngai. Ken na se phawm pah kai ve. Koi lamah? Aw, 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 aw. Tua banga ka tate kal khat a, ko Japan a nasep pen kal khit ta hawm. Khat vei le tansian di. Kal khat sung khat le vok khawina, khat vei le lo khawhna, tua banga hi ka tate zong an huan sual taih. Inn sung tansian i cih banga kal sim a nasep hawmsak kul. Puan sawp dan bek zong hi sinsak kul. Tua bang a siamsate mi kiang va tung le min na pak ta pai. Kum 10, 12 a siam thei. Siam kin ding, numei pasal i zong. Tua hi lo a inn ah i hilh lua a bangmah i zat kei a bangmah i hilh kei le mi lakah tu zo lo. Mi mo ding a zong kingah lo. Senten tua. Tua bang a Senten a tate uh pen sangkhak cianga a inn a koih lo. A behte inn a koih. Amau tate amau inn a koih. I inn a koih leng thu kimang lo, nu le pa kizakta lo i ta. A tate uh phal le inn ah sangkhak sung host, homestay a hawm tua sunga a hiate na na pan ta. Mi kiang om le thu mang zu deuh ciang. Tua sanit khong zon ko ta i ve. Ei kiang a na sem nuam, mi kiang a na sem nuam se ve. Ei zong i leu lai, i khawk a thada. Mi kiang a mi kiang kibelsak mah. Tua pen, amau tua pilna na ngah hi. Tua bang khong kisam in te ciang ngaihsun bang aw. Tua hi teng a bang hi leh, i mite bang hi leh, i na khempeuh pen biakna sung pan a pai i ciam aw. I seminar khong ahi zongin ah, khangnote bang a kaikhawm in ah hawmsawn ding hi leng zong, vai khat peuhpeuh pen biakna sung a vek a kitawn ahi ciang a e. Tua le biakna le hih sumzek sumbawl zia tintante, lungsim puak zia tintante ciang a ding a saihpih i ci a kipan mah tawh, leitung i nuntakna saihpih i ti paw. Habit i neihsak ding naupangte thupi mahmah innkuan sung pan maw. Hi amah ukna zong hi. Ukna i cih pen uksa zong om. I sepsep cia i uk loh khat zong, aw, cia ki-uk, ki-uk ta zong om. Hi in sum ngahna piangsak ei ci theih leh ki-uk ei ve, hi in siamna hong pia cih cia i, tua siamna i ngah dong hi, ki-uk suak lel ei interest. Tua ciang biakna pen tawn ahih manin ah, biakna siate le upate thupi mahmah, kei bang pawlpi ah tua ka paipihpih hi na. One day seminar cih bang neih zel kul le maw. One day seminar ah nungak note, papite, tangvalte cih bang, lo khawhna, cycle, pen a cycle datsi khak le zong koici bawl ding cih ciangciang khong bek pen bel tangvalte khong seminar nai nih nai thum sung piak kul ei ve. I khua sungah cycle hawl dan, cycle datsi khak, cycle koici hawl leng, to koici leng, na koici leng cih khong bek zong pen tentan cia si saupipi kul lo. Ni khat. Ai ke an ne khit sun lang. Tua banga gawngsian tuamtuam tawh seminar kawl kawi kawi ding, budget zong tua ni in ah sazot satan a ding, laidal laikung a ding, pawlpi budget tawh, ai ke a lusian khat tawh, tua hih ding. Tun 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 nunui pen cycle hih dan, cycle pen a koici hih le engine cidam, tua ciangin ah, cih khawng pen bel cycle khatna, numeite puan sawp dan, puan khep dan, an pho dan, mei cih dan nangawn siam lopi thu na te. Mei cih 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 mawk hi na, kuang thei mahmah lo. Mei git tampi bei, mei lah tampi bei cih bang. Tua bek khawng zong pen bang. Tuate a siam kua? En i Zomipi, i nu i pa khanglui a te bangbang pilna nei lo. Hi lo, amau pil, amau siamna sa tampi om, tuate sam ding mei cih dan. Sing eh dan bek zong hi cin ek leng kitam cih om lai hi ve. En pen thatang neih cut te sat bakbak in amau sing en in a, a sai ci pai hi ci, hi ci ek ding hi. Sing i phuk ciang hi lam phuk leng hi lam puk, hi ci leng hi lam puk. Cih khawng bek zong pilna. Tua bang nengneng pen bel i nu i pate a siamsa tampi om ei. Khangnote in tua bang An huan dan bek zong, mehbawl dan bek zong, samoh tuamtuam bawl dan, nahtang suan dan, singno mehthuk suan dan, zasan suan dan. Mehthuk bangte singno i suante lei sung ahi cih ding. A zung bek hi ding, a zung le lei pen ci bangah mek khawm ding na. A zung le lei pen, lei kawsa mek khawm i cih ding tua khit ciang lei vuk ding hi le, a zung pen, a zung le lei pen mek khawm ding. Tua le si lo. Tua lo i ci koih sukin lei i cih khuk ziau le kang liangluang ni san si le lai ve. Zasan no, mehthuk no suan dan dong ama a om ngiat. Tua bang nengneng pen hun tampi bei lo, sum zong tampi bei lo. Pawlpi na, ei, a hun zui a, tun buhno kisuan ding hi, tun singno kisuan, tun a bang no, tun a va ak, pi, ak natna om eh le kel, kel a bang hih ding, koi, a thei nuam teng pai vo, pawlpi na, tua ni sun pen sanpiuh khong pawlpi in si ding, a lu cian khat peuh ding, a ut 10 teng, a ut 20 teng, cih banga, banga, kal sima khat vei ta bang. I pawlpi mite i phuanphiu nading pen. Tua lama budget piak ding a, tua kha mangthang cih ngiat pen bel mission cih pen a hoih tei ha. Ei pen bel i mission sep nadingte sanga ei di phuanphiu lo zaw mawk hi cianga maw. A Kawlte ei sanga khuan a mu zaw khit a tuate kia kha thu i va gen ngah ngah ei. Meh zong huan thei lo a kiang va om in en i pilna i hop ding bangmah om lo. Amau i hop ding om kei le tua mission tua gam a ten ei hong muang thei lo ve. Bang hang en sangmangte en zakta. Amau Tedim hong tung, amau moh hong bawl pah, singno khong, meh khong hong bawl, a gam pan a khaici khong pua hi cing vo, a nek dan hilh. Tua cianga en ki-um ahi ve. Tuna mission cihna Kawlte kha ina mi lungsim hi banga a pum hei gawp ding hi thei lo e maw. Ama pogu mian mah, pogu khen mah taya mian cih te tua pogute tawh hi tuition bek siam ding, Manglai khong siam ding, tuition phuan ding, speaking khong. Tuate a Kawl naupangte, a tate Manglai thei nuam a, zol tua khit Pasian thu gen pah. En Pasian thu, kha khat a, a dang a va hen suk in a, valh zo lo e maw. A bang a. En, a khangno tu un bangte, ei kei le computer khong siam ding. Phone zat dan khong ei siam ding. Khangno teng pai vo phone zat dan. Hi bang hi, hi bang hi, ca pi guan ding phone mek dan. Battery to dan, tua ca mang sin. Numei ong cia, ong khen ding. Tua khit ciang, Jesu Khrih a cih pen maw, ko ka biakna thu na thei nuam uh hia. En tua lo, Jesu na um hiam peuh ci pah mawk hi na. Tua bang hi lo ding e maw. Phone kai dan khong. Lettama khong siam ding, payan khong siam ding, a khuasung khong ah, payan lam khong, inn lam khong, va huh huh phot ding. Pa na si ta na nei si e ong ci ding na. Tua khit ciang ei tua kingai pan ding. Tua bang ni lan, pet ciang a, tu hun teh siamna ni tampi kisam hi ve. Siamna i cih ciang a sang pipi zong hi lo. Music tum dan bek siam ding hilh thei ding. Ciangin a keyboard ning, computer tawm ning, ahih kei leh moh bawl dan tuamtuam ning. I cia kui bawl dan e bang e, amau kiang pai le hang tua teng tua vak thei ding cih a bang a. Tua bang skill tuancian huh sai a peuhmah pen ding. Mipite na i neih ding. Tun Japan te in a naupangte un a tua in nupite naupangte bang in a ka lim hong suai thei hi ven mu tute. Pek a siamah ten. Siapa kap suai vo cin ka mel suak mawk a. Amau neu lima tua teng. Tua teng siam mawk uh ve. In, tua le sia, tun hi teng bang hi leh, deng a i gen dan a, ei mite bang hi leh, kipawlna tawmtawm sung kitam nai lo ci ni. Ina i hang a, i kikaihkhop theihna le, i thu kimanna le, i kipawlkhop theihna pen biakinn i ciang a, biakinn pan pen deng a na gen dan a, limtakin hi zo leng pen man zong manlang a om zaw e. Siate hong pai. Ina tua le i nang i mimal muhna bangah Ei bang hi leh deng a cin na pawlpite bangin haksa sa cin uh tua lam te bang hi leh taran ei bang crusade camp tua teng hi deng na. Hi na hite pen tun Nelson bang hi leh nungah again nungah Nelson i tapa maw tupa maw thei lo. Hi na tua a man post a khat pen tua hun lai a cin a ei khamtung ang pai lai a gawlbawk khat a lawlbawk khat hi na tuate hong zai na tuate pen kei a thu teng ka kan kan ciang a tua lai pen mau cidamna lam a siam mahmah uai cia mau hong pai na hong bawl phot uh na. I dam ciang a ei a dam thei lo kituat i ciang a a dam ciang a ei deng a na gen dan a ei miten lunglut tektek in a tua cia amau Pasian thu hong gen pan a dam na hong pat tah to ci ni. Hi na tua i ciang a hite pawl pen ei pen deng a i cih tuate pai ei hang a pawlpi sung khawng a zong biakna sung khawng a zong deng a mi tawh kizop dan deng a a neng a tawngte thu en seminar tomtom i neih loh a hiang a nisim a i zat mahmah teng thei lo lua i ciang a kimakaihna kipan kitonkhopna ni kiman kipawlnopna khawng i gengen hang a kipawl zo lua i kha tam cih khawng maw? Kei bang ngaihsun hih pen hanciam huai na sa mahmah hiam maw pawlpi lam panin ah. Hi na a diak a pen Kawlte bang hi leh amau pawlpi om lo hi na a pualam pan a gel thei uh ei ciang a a tawmtawm a hi na ei pen kikaihkhopna le i kipawlkhop theihna pen i kizuih theihna pen pawlpi ei ciang a base in ah hanciam huai na sa hiam maw? Pasian thu tawh a kilehbulh ding hiam maw? Kisang kilehbulh lo ve. A poina khat pen ei mite i mentality pen siam het lo napi hang in ah sin nuam lo mawk hi ve. Tua pen koi pan a pan ding hiam cih pen a haksa mahmah. En den an mei tawh dan bek zong siam lo. A yang tua hilh ni ci leng sin nuam lo. Hi lai maw? A ut om lo. Puan khui khawng bang puan angkilh bawl dan bek zong siam lo. A sin nuam lo. A yang tua i sin nop lohna pen awareness a mian i puan nai loh man. Na hi mawk hi na khempeuh a mian puan nai lo. Tua ciang a mian puanna pen koici banga a mian puan thei ding i hiam cih pana pat kul ahi ve. Hihte i siam loh manin bang haksatna teng thuak i hiam? Hih a siamten bang hamphatna teng ngah i hiam? Ci i lah theih ding kisam. A mian puan i cih pen. Aw, ei ka kisap pen tua na hi mawk ei. Mawtaw neih hi lo, a mawtaw pen koici hawl ding ci zong hawl thei nai lo, a mawtaw deih cih bang mawk pen i thei lo. Tua cianga tua i khuamuh nai lohna pen awareness training pen a khatna ah kisam. Tua awareness training i neih theih nadinga, dena i cih banga kipawlna tuamtuam min tawh, kipawlna cite pawlpi min, beh min, beh kipawlna, khua kipawlna cih bangte na tuate pen koici bangin i khuamuhna, i beh sung, i unau sungah, i pawlpi sungah om thei ding hiam? Khatna Zomite bangah i khantoh lohna phadiak pen i numeite in khua mu nai lo mahmah phadiak ahih ciang numeite pen koici laptoh ding i hiam? Gam khempeuh ah a khangtote pen numeite hang hi mawk lo. Japan-te bang a numeite hang, America khawng bang a numeite amau lady first ngiat in a. Mi pen first a usa pia le a thutheihna uh hong khang ei ve. Tua hi lo a i nunglam vive i dai thah ngitngiat a, i zat kei a i koih ngitngiat le a khuamuhna hong om thei lo. Ei bang tua mana ka pawlpi sung bang uh a upa sungah numei thum le li bek kah le le hoih ven teuh a cici kei. Maw, bang hiam cih numeite mah inn sungah i tui i tate i bel i kuang i um amau pan a kipan hi. Leitung khempeuh ka lihlate minam dang a khangtote a numeite pan mah a kipan hi. Numeite i khuamuhna. Tua ciangin ah i numeite, tun bang numei zong pasal 200 bang a kitam hi mawk ahi ciang numei teng a khuamuhna hong zai leh i minam pen nakpi taka khangto ding hi ve. I numeite tuna i mi sung bang zong Lusei numei khawng, Falam Khalkha numei khawng en le hang Kawlte khawng bang a numeite mah uh ei sanga numeite in moh bawl theih dan bang Kawlte bang siam gai mawk e, meh bawl dan peuh bang bawl dan tuamtuam hih thei hi khawng a anteh khawng huihuan pakin meh suaksak thei hi mawk e ve. I kianga om pipi khawng pen tua ei ate pen a huan a kan bekbek siam cih bang ta sa khat hi leh a kan bekbek cih bang hi mawk. Hih cianga i numeite khuamuhna tu hun ciang pen lai pana a tuamtuam hong om bilbel ina ei bang lai ka muh ciang lianpite khawng lak zel ka hih en sin ua hih bangin a zing ciang bawl sin ua khawng a ci ina. Hih cianga a tua en tun lai khawng en ve na telephone honte pen en le cin mi a lam teng a bang na a ci teng a ke numei pasal bang lo teng bek en ina TV bek en leng zong en iat cianga amau en in a nungak a tangval en a biang hoih si peuh cin maw a taw lim ci si peuh cin en tua lai TV i et cianga pen en pen a thu bang thu a deihna bang ciang a vanzatte uh a pan u khawng koi ci koi a puansilh a design uh a design silh thei koi bang en cia en kei bang en kai ve. Ei mi i numei teng hoih si a biang khang a sam tua bek en mawk tua tawp mawk ai ve. Hi lo tua video in a gen nop om ai ve. Tua cia video bek i et le zong phone bek i et dia le zong a koi san en ding a bang teng la ding ci thei lo. Ahi lo teng en ina nungak tangval dan khong en ina tua teng pualama sin sawm pah ci banga om mawk ina. Tua cianga i mentality pen awareness pen a mian puan bel i thei lo. Koi pan pan ding i hiam cih pen bel ngaihsut mahmah a kul. A mian puan thei lo. Miten a phone tua khat a hel ciang amau sum a ngah hi mawk ina. Tua khat a koih uh cia mi tampi takin nana en le amau sum a ngah hi in en tua lam thei lo tua teng hong hong ina. I phone beibei ina mi sum na lutlut e mawk ai ve. Tua zah donga ei pen tua kimu nai lo. I gen hanga peuh ci ve man sawm tuan lo. Pa man sawm lo awareness nei lo. Ei zong tua banga i muh theihna pen Japan khawng va tung Kawlte khawng kikhawl mi tawh kikhawl i muhna tam i theihna hong tam cianga tua kikhen thei pan bek na na hi sam e ve. Tua cia i pawlpi khawng i khuasung khawng mite i haphap khawng hanga amau Kawlpi khangsia a mu ngei lo hi maw Kawlpi nangawn a mu ngei nai lo peuh hi mawk sam e cia maw tua. Tua cianga a muh nading ua observation trip kisam e ve. Nih lai kha i paipih kul. Sai khawng a paipih ding an lim bang lim nekpih ding hi lo. Mi i vok khawi dan mi i huan bawl dan mi i saihpiu i mi i pancian mite i nasep zia mite i sumzuak zia cih khawng pen sangah classroom ah a kisin lo teng tua pan a ngah theih nadinga observation trip dih lai i khai tampi kisam. Mit tawh muhna tua i pai khit teh aw mu ing ei hi lo ding i ciah ciang group discussion nei ding tuni a i paina ei bang teng mu min bang bangci banga hi pilna amau na ngah thei amau hi tawh sum koi banga ngah. Huai ei le amau hih bangin sum zen nei lo i ciah ei koi pan kipan leng hoih dei hiam cih banga i mipite seminar ahih kei leh evaluation a kici pen le tungtatpih ding. Aw, i mah ei tua lakah 10 i pai le khat in ah nih in ah a pilna a gak theih le a met hi pah le. Tua hi lo a lih lai i pai cin peuh lususu i mumu motorcycle tua lususu ci bai om le bel tuate bel mi suak lo ding. Mi nuntak za mi gen en pah ding. Aw. Tua mat suhsa uh tawh ciamteh ding sin pah ding. Pen ei lamte pen i khuak la hat lo in ah a hat loh banah mat suh limlim hat lo. Mat suhsa uh zong nei lo. Tua tawh i theih khat khat bek zang ei mah veng aw ci, masuh sau om luai ciangah i et kik nang om nawn lo. Tua thu la hong pai nawn lo. Ei tuate tawh kimu nawn lo. I deih ni khat ah tua thei ngei mah veng aw ci na. I deih hanga om nawn lo. Record hat lo. Kei muh dan maw. Tua le bel ei mite dengah na cih dan a ei mite i khantoh nang le i kipat tan ding pen a masa pen awareness tampipi, a miampuanna tampipi nei ding. Nei ding. Tua hong lutlut khit uh cianga kei bang thupi ka sak mahmah pen tun hamburger, hi lo. Khamlam bang hileh McDonald khong maw. McDonald khong bang hileh KFC khong mau thei lo e. Ai cianga na duh ia ci le mau gen thei lo. Na deih ia ci le mau gen thei lo. Amau a theih loh khat ai cianga kine thei maw, a kisilh thei maw, a cih thei lo ai cianga. Ai cianga a limna a theihna nga tenga na cih lim bek tawh maw, ai kei le a thu a la awareness pen hong nei uh leh a tel ding zong thei ding ai cianga. Tia na cih dan a Kawlpi sung zong a pusuak ngei lote pen i haphap i tottot i hawm thawhthawh hanga amau a mu ngei lo. Ai cianga tampipi kisam sa uh maw. Tua hi sam. Kei zong bel tua mana khat veivei amau Mangkangte khong kum khat a nih vei thum vei pen innkuan hi ta le bang hi ta le picnic ei zong, observation ei zong pai den in a, a pai uh ciang a piau tan bek a pai lo. Eite tua paipih le a piau bek bek a hi leuleu in a. Inn i tun cianga zong bang teng mu nei uam, bang hoih hiam ci leng gen thei lo zel ahih cianga maw. A yang ko bang Japan ah tua pen learning pen sinna pen classroom a sinna, tua ciang learning by doing, sepna tawh sinna, tua khit teh observation pai a muhna tawh sinna, tua ciang homestay, mi inn a giak ding, tua innkuante nuntak zia, zingthawh zia, inn nasep zia, a puan hih zia, a nek zia, tua pana tuate innkuan i beel koih dan, pakan koih dan, puan khep dan, a cih banga homestay, mi inn ah va giak ding, mi kiangah va hawh ding. Tua pan i zin ma a pen huau sim ding, tua la pai ni na, innte innkuante nuntak zia pen noptuak mahmah in a bang hang hiam. A saipia an huanna koite zong tua teng an ding hi hang. Cia kimuam masa phot ko le maw. Ko bang tua hong hih, tua khit teh ko laidal khat tek hong pia in a Japan ka sang bang. Tua cianga tua laidal pen phihsuat. Khatna ah person meet kua tawh, koi company a pai, bang company. Tua lai a kua tawh kimu, manager tawh maw, kua tawh maw. Tua bangteng, aman bangteng hong gen. Hia company sung thuk bang ci bang hong gen. Amau gen teng a chiat a at. Tua ciang nang hih na zak teng pen nang koici banga na zat theih ding om. Na innkuan a ding, na minam a ding, na nasepna ah koici bang motivate nang hih thei ding. Koici bang nang hih pen amau a sen bel, amau a sen sang hi zong, amau a sen lian i tun nading ahi zong, a hiang kei neih teng hih bang hih leng hih bang zang thei ning cih nang koici banga zat sawm tuni a na paina. Report sak tektek ahi ve. Tua lai-a mat, tua pen ka sami pawi uh hi mai. Kei bang tua pen Pasian hehpihna tua Manglai bel siam het lo in a, iang at tangtang kim khat ten at siam lo liang at khol lo, tuamtuam hi na. Kei bang classroom sangin ah tua panin ah pilna ngah zaw ing cih khawng teng classroom ahi bang sim ngei keng. Hih observation pen thupi sa ing. Tua mu ing. Ko gam ah tua gen leh nang ko gam bangah tua tam mahmah a, a zat dan thei lo hi ung. Tuna ciah leng tua bang zang thei ni. Tuate pawl, tuate pawl cih bang. Tua bang ka atte diksa uh in ah, ka siaten tua pana mat hong pia uh hi tuak ahi ve. Tuate pa amau siaten staff ten na en en uh in ah. Hih pa pen i sanga hong pai pen phattuam tuak ei. Hih pa bel, hih nu bel hong pai hang. A report at dante improve kei ve aw, cih bang maw, na thei lele maw. Tua pana en uh ahi ve. Tua mana sang naupang lakah mi a ciah khit teh kha thum a om ding, a om lai ding a kipak ahi ve. Pa sung bel a khuan a zing pia mahmah ta. Amau tua bang kimkhatte la nasep khawng ciang a changkhu. Ei bang nasep ciang sani ni khawng a chingpu a sem. Cia keiman vanzat la tam mahmah cia lettama vanzat khawng. Keiman sabuai khawng tutphah khawng vokbuk cih khawng bawl. A tuamtuam bawl in a. Tua banga amau tua teng pen diksa hi dih ei ve. Mi khit cianga hong omsak in. Ken bel hi lam kong ciah ciang bel mi kiang bel. A bang na mi ciah khit a nang om lai na hiam? Kei mi bang lo lua hi na. Ka siate nang mi bang kei luate kha thum sin lai in hong ci na. Mi ka bat nading hong koih hi lo. Ci ziau ci lel in. A yang bel amau tel dan khat bang na om in. Kha khat bang bel utna pen hong vaksak lam ti e hong pia. A hong pia khang ken zang lo ka paina ten hong huh aih cianga ken pia kik. Tua bang lamdang sa peuhmah mah. Nong piak uh sumte ken zang ken a bang hang. Tua ka paina te innkuan ten lapgi hong pia. Meileng sa hong piaksak. I zang lo. Tua khawng zong amau mat ang na pia mahmah. En hi lam khawngah i bei pen lamsa pen 2000 ahi len 3000 ten ni na. Tua banga a bei lopi khawng tenten ni na. Amau tua khawng ang en cik mahmah na na hi ve. San, by the way, no ma vai na neu ya. Kikuppih lo bel hong nei hi le kilawm. Aw, aw, aw. Tua le, i Nang lam pan na gen nop lai om lo. Kinga e maw. I sian ang hi la bang tu ve tua lam ni sa le kilawm. Kinga e, om le le. Maw. Kei khua. Khua dam thuak zo. Okay. Ina, okay. Lungdam ei sia, thu tampi tak ngah ung ina. I mipi ten zong tampi tak phattuamna dinga awareness piak dinga kipan thut ciang ina. Kibang noh ka nak pen tal nih val bang lim ta ina lungdam mahmah ung ina. Siapa ina, kum 75 na phak na tungtawn in mah tawpna dingin ci ni maw. Siate zong vai nei ding ahih ciang ina. Kum 75 na phak na tungtawn ina. Ko khangnote dinga bel tampi tak pia khin ta ina. I mipite tunga gamdang a om a kipan. Koi i gam Chin i tawh a kipan maw ta. Ina, tua ciang ina i gam Chin i ahi lo i zong ina mimal tung limlim ah. Nang i na sin toh le na tuahkhak thute tung pan ina. I khantoh theih lohna a hang le bangci leng i khangto thei zaw tam maw ta. Tua hi development lam tawh kisai ina. Tua khat nang, tua khat hong hopsawnsak kai le cin tua khat hong gen nuam ung e. Khuamuhna le khantohna cih pen i tut munah pan kingah ngei lo ahih manin ah, kalsuan khia, khatna ah lawm hoih neih ding. Tua ciangin ah mipil misiamte tawh kilawmta thei ding. A kisap le tapeh va khan ding. Amau thuhilhna, amau nasepnate pana, a hoih teng lak theih, guk theih hanciam ding. Tua i theihte zong ahi takpi mah hiam ci-a sep ding a omte sinna tawh, sepna tawh sin pahpah ding. Kei bang, dena gen bang man ka laitan la tan 8 bek ka sa, Lai Siangtho sang la diploma bek hi na. Ahi zong Pasian in a hong piak thupha khat pen, mipil misiam i Zo mipih biakna lama mipil misiam teng tawh kikhawl kha. Sia Hrang Tin Khum cihte, Sia Pau Khan En te, Sia Van Bik, Sia Kam Khua Thang cihte khawng tawh meeting ah Kawlgam bup ah Kayin Kachin te, MBC, EC khawng meeting khawng ah kah. Tuate khawng Tua ciangin ah zin le leng tungsiahte Kalay Valley a om ka hih manin ah ZBC pan, MBC pan, BBC ci tua le Burma BCC khong siap chiat si khong pan hong pai zin ah tung, tuate tutpih khawlpih, tua ciang amau khualzinnate zui, tua ciang amau nitak khawng zong a lup dong khawng tutpih in amau tua bang hi, tua bang hi cin, tua pua tua bang in a om in, tua bang om ei, tua bang sem le cin, tua bang a khuan a zi om cih bang hong hilhhilh. Amau hong it khit teh amau a pil a siamna uh le hamphat nading a omte tun Japan pa mi bang ken a thei hi lo. A hiang tua lai-ah a paipa MBC siapa Sia Sawma ka hi in ah, amah hih lamah phuanphiu sem a hong pai ken mawtaw tawh dawn puak zia, kikholhpih zia, nitak khawng zong a lup dong tutpih in tua ciang, tua bangah a sawt ciang thum vei li vei na ka tawp teh tua amau hong pahtakna, Pasian hong pahtakna zong hi ven cin a mu. Tua tengte Japan ah tua sang khat om hi na pai nuam hiam? Na pai nop le ko hong hihsak ding hong ci mawk ei ve. Tua manin ah ei sangah pil zaw, siam zaw, hat zaw, nei zaw cih ei sangah tuate tawh kikholhna tamsak ding. Mata. A pil zaw, a siam zaw, a hau zaw, a thei zaw. Tua ciangin ah minam kim tawh zong, minam in ah Kawl, Falam, Lusei a bang minam cin tawh zong kikholh ding, kikholh thei hanciam ding. Tua bangmah in a hai, mi haite le mi hoih lote tawh zong kikhawl veve ding. Bang hangah hihte hai a, bang hang hizah suak hiam cih i theih nadinga amau i haina, amau i hoih lohna teng i theih kei leh en, hoih i mai-ah hong pai pen a hoih le a hoih loh i khen theih nadia a haite, a khangto lote, bang hang a khangto lo hiam cih i theih kei leh en a hoih le a hoih lo kikhen thei lo. Aw, i neu lai nute na lawm hoih lote tawh kikhawl ken ci ziau lel in lawm hoih lo a cih kuate hiam cih kisam lai ahi ve. A hoih lohna uh i theih kul. Tenten a natna a kilawh thei nei maw? Ahih kei leh zongsatna hoih lo guktak nopna nei maw? Ahih kei leh kiphatsakna hiam, mi kuamah sim lohna nei maw hi in. Tuate tawh i kikholhkholh leh ei zong ni khat ni teh bangmah thusim lo ding hi pah ei, cia theih kul pah. Hihte tawh i kituaituai leh bel ei mi nong simmawh in teite tawh kikholh ding hi kei ei, cia kithei pah. Tua ciang mi khat in a zahtakte tawh kikhawl le, aw, tua pa tua hang a min a neih loh hang, a pilna a san loh hang, a nu sum a suahpih tua nei ei. Ciangin ah min a it theihna tua hang hi. A sum a pai tawh mi a mai et hi tuan kei ei. Mi it theihna pen tua hang na hi mawk ei. Kei zong tua ci leng mi tawh kipawl thei ding hi ngei. Ci bang a kingah ding. Mata. Te mana minam cin. Ei tu-in ah, ei bang Zomi, Zomi ci-in ah, a Zomi bekbek tawh kikhawl sawm le hang. Kawlgam sungah Zomi a kici tawm mahmah. Chin a kici Falam Khalkha te zong Zomi mah hi lai. Tuate te zong bang hiam cih leh i sipuai, i bata, i wanthan nasepna tuate tawh nasem khawm ding i hih ciang a maw. Tuate lungsim puak zia zong i theih kei leh galbawl den tawh hi thei lo e maw. Tua zong i tawh i khawl ding. A zong en bel lungsim khat bel nei ding maw. Tua banga, tua ciangin ah sipuai loka, pinyai loka, i kikholhpih, kituaipihte. Aw, hi tawh, tua zong ka kikholh hoih ken cia, hi tawh, tua bang hoih ken cia cih bang. Ei, hih pa kiang pan hih tawh lawm in nei ning ei. Kei a vive, a deih man hi ei. Hih bel pha zo ei cih bang kithei thei maw. Ei bang tuni Kawlpi sungah Kawlte khawng, tutung bang khua haksat teh. Kawlte kiangah ken huhna ka nget pen tawm lo hong piak uh pen. Antang hi mite sum hi ta leh. Bang hiam cih leh ka khua bang piang uh tua bang ci. Teng thum thum teng nga nga hong pia om, antang ip nih ip thum hong pia om. Tua teng a hawm hawm lei kai ve. Tua hi na, siang kei le ei mite bang in a, nge thang hong pia khol lo zaw a hi ve. Siang kei mai le, Kawlpi dungsuk bang. Kan bia bata i bang khong a zong. Kan pi lo ta pen gut le vai suak, nisim a min lampi a tot hi na, a lai ci. A lai tawh hi na, thu bel hong ngetsak zong om un ci. Ayo antang hai khat cih zong hong pia nai lo tam peuhmah mawk sang. I khua veng, i khua pam, i kipawlna, i pawlpihte. Kei bang pen, mi khua khat hih bang a piang hi lo bel, ken bel ka pawlpite kiang bel. Ei, khut pham. Nisim pham ding, antang a dang huh zo kei ni, i gawltang ding, i antang pia ni ei. Kal simin kidong ni ei. Bek cih sawm ka ve. Tua kei nipi ni ciang zong sumpi nih vei dong ni, a nih vei nai don pen. I inn kang lo kangte pia ni ei. Cih bang. Lai Siangtho in a na puan, na khua dam i, na khua na lum o ci khem in puan pia kei leng bang cia lum thei diam a cih bang mahmah ta. Tua bang hi na, ei tang a, thu i gen ciang zong lah, antang i cih bel, en gawltang din, i nektang mi pia ding cihna hi lel ve. Tua ciang a, tua bang dan khawng zong, minam dangte na, tun NGO khawngte na, ei, tua ta Kawlgam ah galtai om ei, ci na amau. A pongman a nasep khat a huhna uh khawl hi na, hih Kawlgam galtaite pen a nisim nek ding om lo te, tua lamah hong hei ahi ve. A nasep uh khawl, hih galtaite hong huh ahi ve. Ei pen tua hi lo, i nasep khat khawl tua lo tua ding ci ci na. Ya, hih galtai a nek le dawn nei lote hih cia kikoih khong mawk ahi ve. En bel tua lam khawng pen bel ngaihsut huai sa. Minam khat hi hang i cih le zong, i minam in a thuak le, tua inn le lo vut le vai suak kana cih mah om nawn lo. Inn om lo, lo la kikho thei lo. Bang ne mawk ding. Sawtte guk tak hi dih ven. A nei kim khat i om hang, a nei het lo kitam zaw mawk e cia. Tua concern pen, tua veina pen ei mi lakah tawm zaw deuh sa kai ve, minam dangte sang maw. A zong tua zong ko zong ka tuah khak uh ciah ka theih pan zong hi thei. Yang kei bel tua bang dan lamah ka sepna tam ngeh manin ah, ko thuak lo in ah a thuak zaw deuh i khuaveng i khuapam khawng om le, i mipih cipih lakah om le bel a tampipi bel huh zo lo ding e maw. An nek tawm buh tang bek, khutpham bek pan kal simin pia le hang innkuan 10, innkuan 20 in ah buhcim a nek ding uh om ding ahi ve. Buhcim nangawn a ne zo lo zong om tuak hi mawk hi ve. Tua banga om. Tua bel i tapidaw hi na. Amau tapidaw lo ten dong tua a nei hi mawk hi. Tun Kawlte nangawn dong hong huh zaw lai hi mawk hi. Tua cianga Lai Siangtho sung zong en le hang, sawltakte hun lai-in ah Jerusalem pen kialpi tung ahi ve. Jerusalem khuapi a te. Aia khua neuneu te na sum kidong in ah Jerusalem huhna, Korin laikhak khong, Sawltak lian 12, 12 khong sim na. Jerusalem huh huh mawk ahi ve ua. A inn kang a lo kang hi lo ama. Kialpi a tung bek zong tua dah ta. Paul uh te, Sila, sawltakte na kidong liailiai uh na. Barnabas te puaksak, Paul uh te puaksak Jerusalem ah. Tua pen Lai Siangtho sungah om thu bang i hilh cianga cilphuan lianga kihilh napi-in ah. Le tui ia pen tam khol lo hi le kilawm sa kai ve. Tun dong tu zing khong bang Tedim pai zaza i ngai maw. Ai zong tua bel hi pan bel gen kei ni na. Tua cihmawhna, inn le lo vut le vai suak, puansilh niten vut le vai suak. Tuni hiah i inn sap a bei. Tua cianga i tui tate sang kahsak, Cidam lo zatui kisam. I sum zatna, i huanah i khawhsa om lo. Ko inn bangah sum zang khol lo. Kelnawi, vok khawi, ak khawi, ak tui huanah kicing inah. Tun hiah satpia hi cia khat. Tua ciangah zasan pum nih pum thum nangawn lei hi mawk inah, sum tang bekbek hi mawk inah. Bei hanhan mawk hi bek, huhna teng khat teng nih i ngah zong a maw. Aw, ko nangawn hi zah hi mawk leh khuamite, pawlpi mite, khuapihte, meigong tagahte haksa mahmah, nute mataw cih banga tua inah khuamuhna zong hong pia maw. Yana i cih awareness cih tua khawngah zong i zat ding kisam. Ai ve. Tua dan inah. Tua in leitungah minam a hau i cihte pen Pasian in thei thei leng a zawngte a huh dingah a hau hong omsak hi. A pil i cihte pen a haite huh dingah, a hilh dingah Pasian a pil a hong bawl hi. A thahat i cihte pen a thanemte a lamto dingah Pasian in ei hatna hong pia hi. Thahatna. Tua in leitungah a pil teng bek kipawl in, a hai, a hau teng bek kipawl pawl inah, a siam a hat teng bek kipawl pawl mawk leng hiah. Tua mana Topa Jesu in amahte lian 25, hih mi a neu pen khat tungah na huh uh ciang kei hong huh na hi uh hi, a cih pen kinusia den mawk ei ve, ei lakah maw. Thongkia ka hih lai-in, cimawh ka hih lai-in nong veh uh hi. Cika nang cimawh na hia Topa, cia. Kei thongkia a ka om laitakin nong pai uh hi. Hih mi a neu pen khat tungah na huh uh ciang kei tungah hong bawl na hi uh hi, a cih pen i thuhilhna khawng a gengen tei napi hang inah, i vengah cimawh tagah tampi pen bel kinungngat kha lai mawk ei ve. Tua bel gen mai hi inah. Tua bel Lai Siangtho suhdawng pan hi ta leh, lumu i suhdawng pan hi leh, minam suhdawng pan hi ta leh, tua bel a gen kha ka hi ta bel. Tua pen a hiang mi tampi in bel a pi dawta bang pen tatsia lua, zu le sa tawh, zatui zaha tawh Pasian dat a tuak hi hong cici zong bel om inah. Ciamciamteh lel nge maw. A khuahoih. A hong zing khawng ciang khua kipuah pha a, ka nopsak hun uh ciang hong eng kei bo maw, ci bel ngaihsun ing na maw. Khat leuleu ah tun India lam bang New Delhi a om khuapihte na hong hopih dong. Sia hong pai in hi lamah, Zokhua le Sakhan a hawngah pai lecin nang bang pen hong cici. Pate a gen khat pen mi hong pai peuhpeuhte na khuadang hi napin, Zokhua le Sakhan ko pen ka khua pi dawta hi ci gai se mawk ve aw. Heh mahmah ing ci, pi dawta lo pipi. Pi dawta pen, dawta khuazang kang ci maw. Hei cianga, tua Zokhua le Sakhan a pi dawta ci leh amau leitung bupin na thei cianga. Pi dawta khuamin na zang leuleu. Pi bilbil. Tuamtuam hi. A leitung hei ciang gensiatna tawh. Bang tawh bel a om hi, ei zong mi phat zo den lo hi ciang mah tawh. Tua dan khat om hi. Ok. Lungdam mahmah hi sia. Tua nong gen a tungtawn inah tampi tak i ko khangnote a ding, khangthakte a ding in zong tampi tak manpha in cinah. Dinga nong gen dan inah i Lai Siangtho zong i upna pen sepkhiatna om kei leh a si hi a cih mah banga i gengen thute khawng zong mah ta. Inah, ken zong hi tengah tawm hong gen leng. Malay khawngah ka om cianga lawmte bang leh lamdang ka sak pen i makai tata le i zahtak tata inah nang US pai ve, nang Chin i tawh pai thei di ve cin. Australia khawng UN siau inah va leng ve, ai kei leh pai ve, tua lam ahih leh nang a ding hoih zaw lo dia. Cih pen ei la ut kei, kei dun mun zong kei pen Zongam pel, Zongam mah om teta ding. Ei thei bang a om ding. Ne khawm ding, dawn khawm ding, kalsuan khawm ding, haksa le haksa khawm ding. Ena mi tawh kiteh nai lo, ei lungsim ahih cianga tua ei gen pen zong a tamzaw nong mawhsak e. Denga cih dana ina ei mi sunga pen denga nong gen dana ei i thugente le i thu um mi hihna le vaphual itna i cihte a kipan mata i gengente pen i gengen hi nawn lo a, denga nong gen dan ina antang hai khat bek ko bang ka lungkim ka lungdam mahmah pen nunga i pi dawta pan le i pu deman pana nong tai phei ngeingai ciang midang huam zo kei a ngei. Bang bang ahi zong ina khangnote na i khuasung pan ina khangnote vak ni na buhtang va khon ngei. Pawlkhatte ip khat hong pia, pawlkhatte hai khat hong pia, pawlkhatte zasan hong pia, pawlkhatte hai san a iang a tuamtuam hong pia ina tua teng pen ko khua mi Laibung khua mi Budiman le Pidawta pan hong pai teng hawmsak. Ena tua pen tua ciang denga nong gen nana a tua ciang i sep zong pen denga na cih nana tulaitaka antang hai khat zong a nei lo te a dinga pen i nasep khiatna noptom mahmah hi pai. Ina tua dana gel ding bang pen tun denga na cih dana a kipawlna tawmtawm zong gen kei nina a hiang ina kei zong tua tenga tawmvei hi dana khat le nih kei ka panpih theih ci va pai ina tua tungtawna i makaite i khasiatna hi kei maw dena na gen dana a hiang ina i upmawh le i lamet le i muan mahmah zong sem nuam le a sem thei dingte na na khat lo cianga bel tampi tak pen i ngaihsutna hong kidang e. Ina leitung hi photphot ai ciang maw, leitung hi photphot ai cianga tua kha zong dena na gen dan na sepkhiatna tawh i kalsuan ding zong i khangnote na ko khangnote a ding ina tampi tak thangmuan le khangnopihte in zong ka zuih theih ding mu tampi tak hong gen na hih mana lungdam mahmah ung ina tuni podcast hong ente tungah zong lungdam ung ei. Ina siapa tawh tampi tak khangnote a ding ina develop hi i khantoh nading ina tampi tak pilna ngah ding zong ong lamen ing, ken zong kei manmal mahmah zong tampi tak ngah ing. Ina siapa genna tungtawn ina denga ong gente tungah pen ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh mihau i cihte pen Pasian ina a zawngte a panpih ding a hauhsak hi a, tua ciang ina thahatte pen a thazawngkhalte a panpih ding a phong ding le mipil i cihte pen a haite a phongto ding maw a lamto thei ding a ong bawl hi zong i phawk gige ding le tua ciang ina tenga ong gen khat kei lam pan hi leh khuamuhna i cih pen ei khangnote a ding khuamuhna i cih pen khuamuhna le khantohna i cih pen tutmun pana kingah hi lo ahih manin i kalsuan khiat ngam kul maw. Tua tengah pen i theihte hawm i theih lohte theih sawm ding, i theihte sep sawm ding ina i septe pen siam sawm ding, i siamte pen hawm kikik ding mete. Ei khang muna pen tua dan ina kalsuan ina pai leng pen sem nuam taktak le i ngei ah i sep ding tampi om maw. A gamlapi va pai kul lo, i ngei ah zong neu cik khat nang i huh theih khat nang i sep theih khat om ahih manna tua pen ei khangnote in i hanciam mahmah ding. Siapa tung pan ina thuman pha tampi tak ngai ma lungdam mahmah hang ina siapa zong hong khansau hen la ei minam a ding le mipi a ding ina thupha hong suak tawntung hen la tampi tak lam hong lak zo tawntung le thu tampi tak hong hilh a thu tampi tak hong muama hong pattah zo tawntung ding ina i biak Pasian cidamna le khansauna zong piak nadingin zong Huiva Innkuanna ko thupha le thungetsakna mate pakhat na pai ung ina i siapa zong tun vai tawmtawm nei man ina tuni holimna hun hong piak zong gim mahmah ding hi mah le mare ei a ding hun hong pia hi man ina ama vai zong om ta ding hi mare tuni podcast pen hi ciang tawh hong khawlbawl hi nung ina tua ka gennate sung uah kei a diak ina kei mahmah mare siapa i a tute gual kaih ciang ina kammal kilawm lo mare no i muhna ah tua dan hi zaw deuh le na ci om le zong mare hong na telsiam un la tua ciang ka genna tungtawn zong no lungsim tawh kituak lo khat le nih om le zong hong na telsiam un la common sense mare lang nih pan hong etsak ina aw ahi ding mah hi e tua kipan mare aw ama muhna tua hi maw cia kipan mare tua kha zong nong neihsak ding uh cih zong hong gen nuam phapha ung ei. Ina tuni holimna a ciang tawh hong khawlbawl hi ning i leh lungdam mahmah i leh. Lungdam ei le kei zong hun manpha khat ka khan sungah tua bang tam khol kei a yang thum vei li vei bel om in ah lungdam ing ei. Teng khawng ciang zong ka gen theih huhna i cih pen thatang tawh huh theihna om ei. Neih le lam tawh huh theihna om ei. Ngaihsutna tawh huh theihna om ei. Thu tawh kihuh theihna om in. Kihuh theihna nam tampi om in. Thatang in bel kei a teek hi ing in ah. Neih le lam in zong ci leng, ka neih a om hang mipi a zah din kicing ken ci in ah. Zong Pasian hong piak thutheihna ka neih sunsun a om leh tuate bel naute tate a din hi ta leh, Pasian minthanna din hi ta leh, tua bel zang nuam lai hi ngei. Tua bel kei lungsim hi. Lungdam ei. Siapa tung pan zong laibu. Lungdam mahmah ei, ciang ciang lungdam ei.